kik en zong sin kik sawm lo in ah, oi, siapa nung kum a zong pia tua kisam kisa lai mahmah i ciang a, siapa aw ci huhna kingen, siapa zong Pasian piak talente ahi theisa in ei hong hawmsawn nuam ahih manin ah hunte pia in ah hong pai theih lungdam hang. Topa kammal Lai Siangtho simna le thungetna, hunapna ken hong nei ning in, tua khit ciangin ah siapa a full in ah mate, nai bangzah an ne ding ci hia le? Siapa nai bang 12. Kua le lang a kipanpan i ciang siapa zong dot nop om ciang a na vet kei vo maw. Nung kum a zong a na vet lo. A na vet lo in ah dong siapa na theih zahzah sit lo a ong gen ahih manin ah lungdam hang in ah i hun paisia ding Topa hun hong piak tantan nitak lam zong zot sawm hang in maw. In ah tuni puang i hunte i piak zawh nang hanciam tek ni cih hong gen nuam ing. Kumpi Masate a lian 3 a neu 9. Tua ahih ciangin keimah in a sia le a pha ka theih theih nadingin na mite uk nading thu theihtelna lungsim na nasempa hong pia in. Bang hang hiam cih leh hih a lian a tam na mite kua in uk zo ding ahi hiam, a ci hi. Solomon thungetna dingin khansauna ahi a, hauhna ahi a, na galte thahzawh nading ahi zongin hong ngen loin a man thu na theih nadingin nang a dingin thu theihtelna hong ngen na hih manin en in, nangma hong ngetna bangin kong pia ding hi, ci-in ah Solomon in kumpi a sep ding ciangin Pasian kiangah thu a nget mah bangin a mite a makaih zia ding, tun zong makai a sem ngei zong om ni, a kipan thak zong om ding in ah i pawlpi neuno cik a hiang mi khat le nih, thum le li cih khawng zong i makaihna ah baih vet lo, baih vet lo in ah te Sia Do Kup in a gen ngei. Muco vai tawh a nung pum sawn lam pek hi kigen ngei in. Ciang mahmah nang nuai-ah khasum 6000 bang om ci, tua teng zong ken khat veivei makaihna baih sa lo, baih sa lo in ah cih khawng maw, makaih siam loh man, i tel loh man in ah a zia ding i theih loh man a hamsa zong kisa maw. Mi lungkim nading kampau mukpau a kipan zong kipau thei lo. Tua ahih manin tuni i sin ding thute manpha mahmah. Pasian in ei a ding zong hoihsa hi inteh, numeite lungsim panin ah hong phulkhiasak. Numeite makaihna hi lele ci hi loin pawlpi i zat siam a le pawlpi sung i makaihna i nuntak lai in i tel ding thei hang. I siapa tungah zong lungdam mahmah, Topan hong khansausak hi. Ei a dingin hong cidamsak hi. Thupha hong pia hi. Topa tungah lungdam hang. Hunap thungetna nei ning. Itna hehpihna tawh kidim tawntung kong biak uh a vanglian Topa Pasian, nangma hong itna, nangma nong hehpihna, nangmah in kote a dingin nong deihsakna thuphate hangin tuni-in ko a dingin hun manpha, hun kilawmte sungah pawlpi sung makaih zia ding, ka sep ka bawl zia dingte uh thusin theihna hun nuam nong piak manin lungdam ung. Hun kipan in ah Topa Pasian, na nasempa Sia Kham muk le kam nuntaknate zangin thute hong pulak khia ding na hih manin zong lungdam ung. Siapa nuntakna tha tawl luatna, gim luatna om loin ko a ngaite zong Topa Pasian hoihtakin ka ngaih theih nading thupha hong pia in. Hun a kipat pan a tawp dong nangma Kha Siangtho in hong ompih in. Hun le vai khempeuh le nuntakna lungsim kha pumpi khempeuh na khut kuang muanhuai sungah vanglian ka Topa Jesu Khazih a min suangin apin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Tuna huh tua kipan siapa hun sak ding hi hang. Ai le thusin cia, makai thusin cia hangin ah sia le sang naupang dan kingei zaw loin tua bang, tua bangin sum zang ding, tua bang dan ding ci a. Ei a dan in le delegate ni hong hi ngelngel le kilawm ahi. In tua le amah i a genkhiat teng ciahpiahna teng i bang dan ci a gen teng teng mipi lam a don om nam hiam a cih teh om lo ci pah. Tua tawh a delegate uh a man dan a teh le in siate makaihna tawh a nuntak dan ci a om nam maw. Lawp ta le a lawp mahmah, a thangah huai mahmah te mun a pian uh pen hun uh hi le kilawm ahi ve. Tua bang a hi Tedim labu sunga hong hehpihna lamdang zensi Isaac Newton i phuah la pen tua a pian uh tawh tum tak teh pulpit ah a siapipa pahtawi tuate thungetsakna nei ding, piakkhiatna a ding siamahte khat amau nih bekbek tak ci bang dan hi na. Hun uh om lo, bulletin om lo. Tua bulletin pen sian dan dan hi ko om. Tua bang dan om. Tua ciang tua a tua khua sung veve mah tuiphum lawp mahmah uh. In lawp mahmah ka cih teh ei dana a kiphuak tua tualsuak late sang ei a danin Tedim labu amau hymnal cina. Namo van gik sung pan na suaktan ding hiam cihte pawl i saksakte pen tuate mah san lawp mahmah uh ei ve. Mipi theih la tawh mah tawh lawp mah uh. Lamakaipa zong lah ei lampau le kha sathau nilhna ngah hi le kilawm ahi ve maw. Tuiphum mai ve tua zong. Tuate Chicago tungto leuleu inah a pawlpi pian zo kum 185 cinna Jubilee a bawl khit deuh uh. Tanute, a ziatate i pawlpi in tua na kawm uh inah tua lai mah zong hun zangin Tuiphum pawlpi hi inah First Baptist Church kici inah, aw, Tuiphum pawlpi a tung masate dan hi ngei ta cin a bulletin etsak, a tutna teng etsak ta hi khawng a mipi tutna khawng etsak inah in khuai-a sa dingte bang pulpit i nungah tutna na om to deudeu khuai-a sit ci. In Tuiphum hi inah kum 185 bang hi khin napi in ei a dana tutna sagih cih lah na om nawn lo. Hun uk le hun zangte a ding dan hiam mun nih ah na om ven. Tuate a nawl ah upate tutna dan tutna om ven. Cih khawng na hi inah Tuiphum pawlpi hin tua maninah Tuiphum, Kawl lai bangah FBC i laibu sungah နှစ်ခြင်းအသင်းတော် သည် တည်မြဲသော အစဉ်အလာ မရှိ hi lian ahi ve. တည်မြဲသော အစဉ်အလာ မရှိ. Hih pen Tuiphum pawlpi i ngeina hi cih vilval theih om lo hi. A hun zui inah paizia kikhelkhel hi maw cih dan khat tua len zaw uh. Tua hi cianga MBC meeting bang kah leng zingsang pi mah lamte pen, pi mah kusale lamte pen tua devotion dap dinga tai liang uh. Lai Siangtho tawh, notebook tawh, khedan, ballpen tawh. Tua man taisa kine. Kiallap nek khit takteh Bible study, ကျမ်းစာလေ့လာခြင်း ci inah tua laitak mah zong tai ngeingai leuleu hall sungah in pi mah lamte thu lawp a lawp ahi ve. Lai Siangtho lawp a lawp uh ahi ve. Ka lungsim hong lawng tam peuhmah a om dan uh. Tua ciang tua mante meeting bawl to. Tua meeting ta leuleu pen lungkim lohna teng delegate pan sual ta ve, nite pawl a na pai lo uh inah mipil thu hoih thu thei teng mah kikum uh inah in thu hoih tawh kizo toto ci ni. In tua le nitak hong tung in ah, nitak biakpiakna ding dan hi napi in revival khanlawhna biakpiak hun dan a, a pawl pawl pan koi lai koi lai pan lasiam teng hong pai va sam uh. Tua ten in praise and worship tawh pai to uh cih bang maw. Hi in ah, tua manin ah khamtung panin i tuahsukpih biakpiakna pen hi thei nawn lo. In ahi zong aina bang man pen hiam cih leh lungsim tak tawh a biate a man pen na hi. Halleluiah. Tua teng pen a huampi ci ni in ah thupatna. Tuate thupatna veve mah Emmanuel pawlpi pen khangno pawlkhat in zong sei nai lo kha ding. 1978 Phualpi tuiphum pana a inn tuankhia hi in ah, a lunggulhna pi uh bang hiam ci-a a tangthu ka kan takteh, man takin, hoih takin, pha takin, Pasian deihna bangin ah Pasian phat nuam, Pasian bia nuam, biakpiakna man tawh Pasian bia nuam a a paikhia na hi uh hi ci. In tua ahih manin ah a kikhop cilna uh bang tua hia Thangpute i inn sak a, nidangin ah Pa Pau SB te inn, tua pen Pa Thang Cin Khan Thangte inn hi in ah, amau Aizawl lam teng ta, tua lai-ah kikhawm uh. Pa Thang Cin Khan Thangte in a inn a zuak takteh, a hia Thangpu pate zong nute zong Kawl a tunsuk teh, koi lam i a ngai zaw tam maw ci hiauhiau kawm, Leipi maw, Tahan maw cih dan a lungsim a ian laitak bua. Pa Khup Bawkte pawl in amau galkap sung kikhawl ngei cianga Pa Thangte Pa Khup, kei, no in, no nupa tuni saibuat suang ding. Hi lian tai cianga a tha a gol zak hang Pa Thang in zong, oi maw, kizang maw cih khawng. Hi in ah, inn a kikhawm ta leh, koi ta leh, hih laitak biakinn nangawn zong ahi bang pempam pia a luah hi loin, a neuno khat mun nei phot in, lamta haksa piat lam uh in, cih bang dan a kipantote sung pan a bulphuhpi uh pen Pasian deihna, Pasian hong san theih ding lunggulhna tawh Pasian biakna lamah man takin Pasian phat nuam hang, bia nuam hang hi ahih manin ah, phatna le biakpiakna a bulphuh pawlpi hi, a pat limlim in ah. Tua ahih manin ah, thu vaihawmna lamah, a hia hunin bangci vaihawm cih ka telkim loh hangin ah, mi tamzaw, thuthei mi tamzaw mah i ngaihsutna mah tawh na pai uh. In hih biakpiakna bangah nung lamah tentan i gen bangmah, mipi pen lawp mahmah deih uh ahi ve. Ahi cianga Pa Khup Bawkte, Pa Thangte, Pa Paute in ah, a mai-at ding ni bangma mipi kikhawm hi tawh. Lawp, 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 ci uh. Lawp vo, lawp vo, lawp vo, ci. Ka ci uh. Papi tan nui saksak in ah, a lawp theih nading la la sa thei lo. A lawp theih nading thu la gen thei lo. A yanga lawm nuam mahmah hi ci ka ci. Tua khit tak cianga Pa Pau in hong gen leuleu. Calcutta ka zin takteh, Calcutta AG sangte ah ka va kikhawm hi in ah, va biakpiakna. Hun ukpa hi ta leh, hun zang hi ta leh, lamakaite hi ta leh, etlawm mahmah, tha la ngah mahmah, mipi in zong, mipi luanmu, mipi zo mahmah ci ve. Tua ahih ciangah a bangci dan hi ding hiam ci-in ka et ciangah puankang zeza silh in ah, bawllawng pen vom tengin, taihkhedap vom bulh in ah, necktie a vom mah hi in ah, kisut mahmah uh in ah, ki uniform mahmah in ah, tua tawh mipi mai dingin etlawm zeuzau mahmah. Ka muh teh kei zong lawng pen a vom ka lei ci. Puan a kang ka lei pah, necktie zong a vom hi in ah, khedap zong a vom lei in ah, kizem in ah, ki-apsa in inn pan pai pih in ah, biakpiakna makai dingin mipi mai ka dinna la ka pat tak leh lusung ngelhngelh uh in ah, kun ngelhngelh lo in ah, kuamah a lawp mahmah hong om het lo in, la sa lo la hi lo ci a. Aw, bang a kizemna a pualam thu hi kei in, Pasian i kiang pan hong pai lawpna tha khat mah a om kul hi cih ka mu ci. Halleluiah. Tua bang tawh a pai toto hi ung ci a ve. Hi pawlpi kipat zia. Phatna biakpiakna khawng a khamkham nuam na om khak uh leh, hih pawlpi pen phatna biakpiakna bulphuh a a piang pawlpi ahi ve. Halleluiah. Kham zawh ding hi lo, tui let hong bang ding ahi ve. Tuate i KVBA ah, amah hiah a pianzia pen 76 kuma KVBA pana KCBA ci-in ah a tuankhia association khat om in ah, Khalkha lam Lai Baptist zong kihel, ei lam mi zong kihel. Tua ah phualpi tuiphum zong a paikhia pawl. Ahi hanga tua i cih banga biakpiakna ah lim zo lo, tai zo lo ahih cianga a khang lo pawl in Pasian phat nuam, Pasian bia nuam, lungsim tak tawh bia nuam a paikhiat KZBA ah om kim lai, KVB te tawh kikhenkhia maw. Ina tua pan hi ahih cianga Emmanuel pen KVB ah lehlut nuam. Ina a san ding zong haksa sa. Ahi zongin ah, sang veve in ah, i bangbang hi leh ci-in ah sang veve in pawlpi khat in ah ding in ah. Ahi zong a lawp pawlpi ahih cianga KVBA sunga omte a pen phatna biakpiak khutbetna khawngte kive kiheina khawng koi khawng zong a om nak leh, lasa a huang khat om nak leh Emmanuel te hi inteh a ci ziauziau uh hi in ah. In tua hun laitak khawng in ah Emmanuel pen bangci liam maw, na khempeuh, mawhsakna om le zongah mawhna a chuak. Phatna om cia phatna a chuak khol loh hang mawhsakna a chuak mahmah pawlpi khat hi. La kidemna bangah le Sunday school lamah zong tua niang sante pawl bang a khatna ngah valval kinken ahi ve. Tua khit takte la kidemna hiah Zamhuaite pawl hun tua Peter nu dim bang zong ZBC ciangah zong pai ngei hi cing la kidemna maw. In KVB a kusa a pai maw cih bang dan hi in ah. Quartet lam bang zong ei lam ei a teng man zong a khatna ngah zel. Ahi hang lamah a aw bang ngai tuah leng, kilamdang veve napi in mat khat mat nih khawng a tawm a ta zia deuh bek a a ngah i hi ve. Hi in ah, ahi zong tu-in ah phatna biakpiakna in koi mun khempeuh luan mu ta. A kidal zo hi lo. I phatkhelh ding a, a kidop ding hi bek. Mihing khat pen phatin phat. Hia un lai-a ei khamtung panate pen kigawng mahmah i ciang, no na thau si cia ci leh kilungdam ahi ve. Tun na thau si cia ci leh kinuam khol lo. Tua pen Pasian zong phat ding a kilawm pen pa hi napi in, bang hiam maw, phatkhial leng thupha luang het lo veve maw. Biakna zong biak pen ding amah hi napi in, biakhial leng kisuplawh maw. Nungkum in zong gen ning, biakpiakna tawh kisai bang dawi bia hi napi in, dawi nangawn in ah kamciamsa khat pen, bang ci liam maw, a ciampel nak uh leh a dawi in ah ngawt pah maw. Daisian om kei ven a, Daisiante khua Thangsan kum za cin tungah hong gen uh in ah, biakpiakna nei uh in ah, a biakpiakna, a tual biakpiakna ding uh pen bawng khat tawh bia ni ci-a tangpi thukimsa. Bang hiam maw, khek kik in a vok khat tawh bia uh cih dan khat hi. Bia napi in a sa zong ne zong biakna zong pia zong man khin hi napi in, A siampi zong sangsangin, ka zuang sangin, ka sangsangin cin zong ap ap khin, sa man khin hi napi in, tua kum pen pulpi zavat tuak dam thei vet lo uh. Siampite in choih dam tuan lo bang tuan zo. Tua tah lung uh kham in ah, siampi beltung mutte in ah, Heilei khua pekpek ah a om Hau Za Hen, Bum le Theipa. Beltung tawh Thangsan pan Tedim tai 20 maw. Tedim panin ah Gunkan tan ta, Zo tawng pek ah a om. Tai 24na a om hi lai ve maw. Hau Za Hen in na na za. Pai in ah, bang hiam nong sapna uh ci in ah, siampipa aw, kum, pulpi zavat tuak ung in ah, ka kichoih hang dam zo het lo, bang hiam hong dotsak in ci. Amah zong bang hiam maw ecstasy, kha khat mai nasepna hi ciang a puk pah ci ve. Aisan pah. Tua leh kihopihpih nei. A man takteh phong to uh in ah tawl mahmah ci ve. Tuate, tawldam ciang a bang hiam siampipa aw, muhsak nong nei hiam ci in ah. No na biakpiakna uh ganhing zitkong maw, na ciamsa uh khel mawk hi ve uh cin. Tua hang hi ci. Hi lian ci ahi ve. Tua leh bang cih ding cin. Hong lehsak in cin. Lehsak uh in, lehsak in tua siampipa man tua ta dam, ka dam uh ci. Tuate a dam khit tak ciang a, a pai kik teh, siampipa aw zong cin a non pu aw ci ci. Ka khuazang un hausate i vaihawmna tawh nang i biak, hong biakpih hi ung ci in ah, tua leh siampi Hau Za Hen in ah, hausa khuazang thu tawh kikumin lungkim takin ah nong kihei zongin ah, na zawhzawh loh ding uh khat om hi. Kei biak sangah a lianzaw a bia khat om hi cin. Tua pen Tuiphum sia, Sia Thang Gin. Dol luangah maw, tua om hi ci. Tua thu khat hong gen takteh, biak theihna khempeuh lakah a lian pen Pasian hi. Halleluiah. Tua pa pen eima biak hi. Tua hi cianga Emmanuel pawlpi in ah Pasian man takin ah bia nuam hang. Ama deihzia lungkim tak i lunglut takin phat nuam hang. Ci-a a lengkhia pawlpi hi cih phawk den a, phatna biakpiakna pen nin theih zong hi lo. I siam kei leh i siam loh bang a om lel ding in ah, i lam theih kei leh lam lo lel ding in ah, i tawn theih kei leh tawn lo lel ding in ah, mi tawn khawng uiphan se lo ding, mi lam khawng uiphan se lo ding. Tua bangmah lasak nangawn zong a muibun deuh a mei, maw taw, lawng deuh a mei, thunget zong lawng deuh a mei. Bangmah om lo tawh kibang. Pawlkhatte ta leuleu thunget talent nei hi ding hiam bang hiam thei lo. Thu hong ngen leh Kha Siangtho ompihna mah a ngah lian bang pah hi ve maw. Nuam ahi ve. Tua hi ciang Pasian thu i ngen zongin ah Pasian ompihna a ngah lian ding mah a tel lian dingin ut hang a ci pawlpi ahi ve. Halleluiah. Tua teng tawh a na kipan hi in ah. Tua leh 85 pawl cianga area khat in ding ni ci in ah sawm uh in ah, a hianga zum lam pan ordain pastor om lo hi thei lo, ei ngeina maw, Tuiphum ngeina. Tua na tel lo uh. Tua bang ei leh ci in ah, piada tu nong nusia khin ven panang i pa, Pa Thawng Za Suan, huh sia a koih in ah, sia khat nei ta hangin tu tin, tua tawh ten to in ah. Tua leh huh sia Pa Thawng Za Suan tawh a ten to leh ordain sia hi lo ahih cianga sang lo leuleu. In tua le ei hi maw cin 86 teh Pa Khup Bawi kiang gen hi na. Sia Kap Lui a Tonzang TTBA pana pen, association nasepna pan a tam cinga tawlnga a khua a la ciah laklawh lo a awng lian tawh ka kimu kha uh hi na. Kawl ah hong pai in ah ko tua bang kisam ung ka cih uh leh seuhna lai ding zong amah ci na. Pa Khup Bawi in. Tin tua amah hong gelhsak in tua tawh Tonzang mah pai. In tua le hong lem pai in ah 86 cianga Sia Kap Lui a ordain pastor sia khat nei. Tua tawh a ten uh leh lemto ta in ah 87 teh area ngah mu. Sia gam ngah. Tua le amah 89 kim pawl cianga sang kah nuam ahih cianga M.Div sang kah nuam in ah hong nusia ci. Pawlpi in pen khasum tawh huh ci. Sia om lo mawk ahih cianga ci in ah Kawlpi Tuiphum pana Sia Zaw Uan a ciah ding vanleng kuan ah cia maw papa bin ka kimu hi na. Pam maihsa ko ciang vua tua tonpih in ah pawlpi ah sia in tawlkhat ka zang uh ci. Tua pen 89, 10, 93 dong hi le kilawm. In tua hun sungah Sia Zaw Uan makaihsa tawh pawlpi tapidaw phit tentan pen limtakin na paipih ahih manin ah khangno a tamzaw zinin tapidaw suak na, tapidaw phit tentan sungah na khangto in ah pawlpi mihoih tampi tak na na om hi na. Pawlpi i nuntak zia, kalsuan zia. 94 cianga sia dingin ah, ahi laitak a hun zanga khatvei hong cial uh in ah, biakinn lui lai. Hun zangin ah, tua le kal khat sung hi num moi. Ken ka theih loh hang, papi ten hong sitsi pian maw, hong test pian hi ding ahi ve. Ina thunget dan a lem hiam, a bang teng hiam, hong santat hi num maw ing. Hun zat zong hong zang san santat mah hi num maw ing. Tuate thunget makaih zong hong sawl uh ina. In tua le hun khat cianga na meeting in mattan tong pai in, mattan tong pai a makai pen Pau Thang, tua Zam Ning i lawmpa cih khawng. Nih le thum khawng hi ve aw. In Pa Pau Thang bangin hong gen kik teh. Ken lah, kei AG sung om khin ta hing, Tuiphum pan hong kihawlkhia AG sung om khin ta hing. No Tuiphum hi na, i zia kituak ken teh, ci kai ve. Tua le hong dawng, Pa Thang, Am Thang zong kihel lai hiam aw, no kua tengteng hiam aw hi na. Ko Tuiphum sung ka om hang, a lawp mahmah hi ung. AG nangawn a hawm tho hi ung, hong ci ai ve. Tua le ken ka dawn leuleu na pana, na hawm tho hang a, na sung vua na neu kibang ken teh, ci leuleu. In, a bangbang hi leh, mattan tawh hong cial hi buang keuh ciang, hong hanciam ho in, hong mang ho in ci na. Lungsia diaiduai pia, kum khat sung kipan ta ni, na deih dan uh nong gen ding in ah, tua tawh kipan ta in sia mui thoh ni ci. Tua ciang 95 Sia Khualte amau ZBCM pan hong tuak suk in hih lai mah hong tut den in ah, a Sia Khual om nading kisam ciah ciang, na awn in hong ciah ciang ken a neu zaw a awn in amah hi a om, hih sungah omsak. In kithuah khawm in, tua kum mah zong kum bei kuante Sia Khual lah a om ding haksa sa, kei zong lah, Jesu satna tawh kum khat ka ciah ciang hawleh sak ta ning ka cih uh tuak uh leh, tua kum pen President Khup Suan hiam aw khat hi na. Sia om lopi tawh uh ka thah sep pen nak ut loh lua ka im keng tawp ding hing cin khitui luang liang ang pau. Tuate papi teng mah zong tua mah hong ci. Tua le Sia Khual in kei zong, ken zong let 10 men mai ning in na tawp dah ve le Sia Kham aw ci. Kikum kum in ah, tua le ci hoh ve ni le hizah khitui, hizah lunggulhna ci. In tua tawh kipan to suak hi in ah, biakpiakna lam bangah, phatna biakpiakna Pasian in talent hong pia ih ciang ken zong, bang hiam aw, la lam koi lam ah zong Pasian hong piak ordain khat zong om hi cih mu. Kei zong tha ka ngah la tampi tak om kei sak ahi hang. Ahi hang, no i khut bet zuahzuah le ka hi cih kibang lel hong ci nangawn om ahi ve. Kheuh, kheuh sa. Tua le tua kawmkal le. In tua le biakpiakna tua bang dan mah om zel, om zel na. Ni khat Pa Cung hong hawh in ah, phatna biakpiakna na cih ciu pen nawngkai ka sak mahmah khat hi na. Tua le ama i a kihilna khat hong gen. In na natna uh na lawng un nong cih ciang a dam ci het lo ka khe tawh a, sehnel sai hong kat, a vun polkhia, a sadawk a dam ci het lo pen cil ka lawn leh thunget sunga bangmah zong khon kelte ka ci ven, tun na na dam mawk, tua gen hong pai hing ci na. Tua dan khawng phatna biakpiakna limtakin kinei ahih manin ah cina tampi in damna ngah. A khang lo lo tampi in khanlawhna ngah. Tua hi ciang hih pawlpi pen phatna biakpiakna a bulphuh mahmah kipankhia pawlpi hi in ah, bangci dam dadang khat a khaici teng den ding dan hi ve. Halleluiah. A khaici teng den ding. Piakkhiatna zong a thuman nuam, biakpiakna zong a thuman nuam pawlpi khat ahih manin ah, limtakin tua khangthakten Pasian muanna tawh Pasian phatin, lunggulhna tawh Pasian phatin ah, thuman takin nuntakna sawm nak uh leh teh lel ding hi. Phatna zong ki-etteh lel ding hi. In tua ahih manin ah Pasian in amah phat ding le amah bia dinga leitungah hinna hong pia lai hi cih pen pai den ding hi hang. Halleluiah. Thu masa ci deudau nin tua teng. Tua le i kalsuan ding pen nambat pi khatah Emmanuel sung kimakaih zia cih hi ding ahi ve maw. Emmanuel pawlpi sung kimakaih zia, Tuiphum kimakaih zia hi lo. Tuiphum kimakaih zia hi lo. Emmanuel pawlpi sung kimakaih zia. Hi in ah, koi a gelh seuhseuh ding khat. Siamah man dang ding zik leklek lel ve. Aw, siamah huai. In. Siamah man bel ka kimuh cil uh gen zel leng. A sang kah lai hi na. A upan laipi hong sawl mawk ahih ciangin a bangci mi hi peuhmah ding. A kimu ngei lai lo. A lianin hi aw. A mal lianin hi, a mal lianin. Hi tantan sausak uh, a muh kim ding uh na. Kui ngawh le lo. Dingin a, tua ama gelh kawmkawmin gen ni nang. Tena ka cih bangmah, hih laitakah tua leh upaten zong Tuiphum pawlpi i kimakaihzia taktak pen siate mah in president sem cih hi mawk ahih teh, a vai khempeuh nangman nong makaih kul ding ci. Khawl dih bo, tua bang ci kei ni. Kikum ni in ci-in ah, nambat tua pen Rome ah nambat pi khatna hi ve maw, Emmanuel pawlpi sung kimakaihzia. Kua pawlpi dangte hi lo, eima pawlpi kimakaihzia maw. In tua pen Rome ah nambat pi khat maw. In nam nih in khen ni in ci kai ve. Nam nih in khen ni in ah, biakpiakna lam le thuhilhna lam, kha lam thu siate nong makaih nungin, upate, committee tuamtuamte a vekpi-a deacon kici khin maw. Deacon i cih tua den a hong pai liante pawl bek hi lo-in ah, no zong deacon na hi ve maw. Pawlpi sung nasemte cihna hi ve maw. Deacon. In siate in a kha lam thu teng makaih nung in ah, cin tua hun laitak kei le Siamah Lun, Siamah Man La, Sangkah, in Siamah Khawm Niang, ko thum hi in ah. In siate in a pastor nai zongin makaih nungin no a kitangsap un ah hong huh ding. Tua khit takte nipi zingsang zong upate tawh kithuah khawm dingin, sia le upate tawh kithuah khawm dingin inn vak thunget nei ding hi hang, ci-in ah tua siate makaihna lam ding le amau hong huh ding maw, tua khatna gen ka hi ve. A nihna ah thuvaihawmna lam pen no deacon upate in hong makaih dingin ah pastor ten hong huh ding hi ung, ci-in ah vaipuak hawm ka hi ve maw. A kitelsiam hi hang. In tua manin ah biakpiakna lam pen sia, pastor ten maw, pastor te in makaih ding. A kisapna zui ta upaten huh ding hi in ah. Tua mana misi lak dahna hunah zong sia siamah ka tawm uh tawh bang tawh, upate mah tawh hun uk cih khawng, thungen cih khawng a dingkhawm zel ka hi ve maw. Ahi zong tun sia kicing ta hi teh, upate zong tawlngasak leu cin amau zong nuam ta ding maw. Hih a pualam in thunget khawng, tangpi tawh biakpiakna mun deuhdeuh bangah i upate bang zong tawlngasak ta leu cin amau zong lungdam ding. Ni nihna pen thuvaihawm lam maw. Thuvaihawm lam pen, thuvaihawm i cihte meeting bawlna lam maw. Thuvaihawmna lam, upate in makaih ding, pastor te in huh ding maw. Tua tawh 94 ah kei mahmah in kikum khawm a ka tavuan khenna hi. Kithuah khawm ni. Kei zong tuiphum sung pan a khang hing. Ka pianthak cianga hong kihawlkhia, 75 kum a hawlkhia thuak pawl hing. Tua hi in ah tuiphum paizia a thei lo hi lo hing. Tua hun laitakin na pianthakna ah tuiphum doctrine tawh kipelhna a om loh hang, a kihawlkhiate a kihawlkhiat theih nadingin bylaw kituam bawl in ah a tuam kibawl lai a, tua tawh kihawlkhiatna zui a khuata nangawn hong lawhkha maw. Tua tawh a paikhia pawl hi ung. Tuiphum zia a tel lo hi lo hi ung ci ka hi ve. In tua hi in ah thuvaihawmna lam no upaten makai ding. Department te le zong fellowship makaite man makai ding. Tua khit takte, CE zong, ENM zong, committee tuamtuamte in zong amau i committee in thuvaihawmna lam makai pen tu dong a kizang suak hi. A nuam zong nuam lel ding hi ci ngaihsun ka hi ve. Sia teng bekbek in siam mahmah leng bel, amah i tuiphum kilamzia pen OB sungah siate ahi ve. Tua khit takteh, a huh dinga upate, tua upate le siate kigawmkhawm pen executive EC kici. EC khit takteh Church Council i neih pen tua lai-ah tua EC buppi le department pana OB khempeuh tek maw. Numei bang hileh numei president secretary bek hi lo in ah OB teng maw. Men zong OB, youth zong OB, WF zong OB. Tua khit takteh CE le ENM bang zong en committee ahih hang, zum lam pai suakah kizom zaw ahih manin ah nasepna ah i picin nai loh man hi a, zum lam tawh kizom zaw hi ahih manin amau bang zong a kisam zahzah committee a om thei ding. Tua hi in ah Hih nam nih na lungsim sung vuah. Tunah bang hia i nasep dan, khut le khe, khut nih dan, khe nih dan ahi na. Mihing dan hileh khe nih dan. Khut hileh, mihing khut hi zong khut nih dan maw. A taklam khut ah upate bek hi lo, fellowship-te zong, committee-te zong, sub-committee-te zong, tua committee khempeuh pen i vekpi a lawh khatin a kilo hi leng, minister-te vive i ve, nasemte vive. A uk cih bang om lo, itna tawh nasepna mun hi. A za sih om lo, tavuan sih cih bek om maw. A uk cih bang dan, thunei lualua cih bang dan om lo Tuiphum sungah. In vaihawmna thupankhiate pen OB lamte. Tuate thu kikum, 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 kikum in a tawpna delegate tawh a sungphiat zel i hihna maw. Tua hihna vaihawmna ah upaten pan ding, fellowship-ten pan ding, committee-ten pan ding, siaten huh ding. Ahi na, tua thu tel hang maw tawh. Khai le tuai le tunah biakpiakna lam kong sian pai ni maw, hih lai-ah biakpiakna tawh kisai inah biakpiakna makaite ci ni maw. Biakpiakna lam, biakpiakna makaite ci pah ni. Sia siamahten biakpiakna makai dinga cinah sia siamah teng bek makai ding daninah, ahi hang amau thuphuang khia hong hinah, en pulpit committee nei hi ve ahi na. Pulpit committee nei inah hunseh committee ahi ve maw. Hunseh makaite cih ding ahi ve maw. Hunipi kuan hun zang ding, kuan hun uk ding cih seh ahi ve maw. In hih biakpiakna lamah hunseh committee, pulpit committee om in, pulpit committee-te i sehna bangbang inah biakpiakna hun uk hun zang tawh kipai hi cih ding ahi ve maw. Pulpit committee nei. In tunungah na delegate minute sungah zong a khelten khial maw, koi maw, pulpit ding pen fullpit kici inah. In lai sim uk pawl ka hih ciangah a man lam uh a hoih lo, a man lo zong musuk pahpah inah pulpit pen fullpit na ci inah. In pulpit committee nei hi ve maw. Hih pulpit committee ah kua teng kihel hiam cih leh sia siamah teng, pastor-te maw. Tua khit takteh pawlpi upa sung paninah OB teng guk maw, tua teng kihel. Tua khit takteh fellowship, WFI zong, MFI zong, youth ahi zong te sung pan ukkatha, aduanzimu tek kihel maw. Tua khit takteh numeite lam, khangnote lam, papite lama pulpit committee ah pai loh phamawh. Na telsiam lel, kong gen danin na tel pahpah lel uh hiam? Hi inah, tua teng inah Lai Siangtho simna, simkhopna, Bible study, i tel lohte kidotna, kikupkhopna, i thangahnate kihopsawnna tawmvei sung nei in, tua khit takteh hun seh. Tua ah pulpit committee ah convener ci inah thuphuang khia pen church pastor in convener sem in kikalsuan hi. Tua pen hih i biakinn biakpiakna sung a vaihawm dan. A pualam inn thungetna ahi zong, tuate dahna mun ahi zong, te leuleu cianginah pulpit committee tu nawn lo inah, sia tengin nang hun ko, nang hun zang o ci inah ko kiseh inah, tua hun uk pen in thungen ding pen upate a lai zong, numeite a lai zong, koi zonga kipaito maw, a pualam hun zatna zong tua bangman kipai. Hi inah cihnopna ah pulpit committee inah a pualam hun dong uk tuan lo maw, makaih tuan lo. Hih biak biakinn huang sungah i biakpiaknate hi in ah, a pualam a pawlpi sung innte ah inn thungetnate le dahna hunate maw cih bangah pen, siaten amau le amau in seh hi. Tua sung pulpit committee te cih na om pah ding ahi ve maw. In tua teng in ah ni nga ni a zang lai hiam bang hiam khat Friday ni tua ni ah pai hamtang kul. Kei deihna bang hileh, hia hun lai zong, lamakaite zong sap zel kul hi ci kei ve, music tumte zong. Bang hiam cihleh, music tumten amau a tek gingsak nuam thei. Kiza deuh le ut. In, tua khit takteh lamakaiten zong, la tel zia ahi zong maw, koi ahi zong, hun ukten zong, i la tel zia ahi zong, theihsiam kul ahih manin tuate zong hilh zel ka hi ve. In tua hi in tuna, tua teng khitte hi a lulam phiat le lo siamah. Tua teng khitte tun hun ukte tavuan ci pah lel nim, Khuado, hun ukte tavuan i cih maina, biakpiakna makaite tavuan ci phot ni maw. Biakpiakna makaite tavuan. Tua pen biakpiakna nuai-ah, biakpiakna cih nuai-ah pulpit committee cih pen nambat neu khat pia le uh cin, tua khit takteh tua nambat neu nih pen, biakpiak nambat a bangban i bulh zong na thei peuh le uh cin hi mai. A neu a lian a mansang na zui ding uh thupi zak. Ina, biakpiakna makai i cih kuate hiam cih leh, tua pulpit a lamak a hun ukpa kihel ding, hun zangpa kihel ding. Aina, thunget tavuan i piak, hun ukte i teel seh thungente, aina, kihel ding. Tua khit takteh, lamakaite kihel ding. Music tumte, choir sate, lapawl sate, tua khit takteh sumpi piakkhiatna kaikhawm, sumpi kaikhawmte kihel ding. Tuate kongcingte kihel ding maw. Tua khit takteh an palhawmte, aina. Tua teng pen nipi zingsang bangin ngaihsun en pak leng biakpiakna makaite ahi ve. Aina. Tua lungsung ziten, tua kongcingten ah nupi hun, papi hun ahi zong, sani ni a khangno hun ahi zong, kong a cing kei phial zongin ah, a tua hunte ah zong amau i tavuan dan mah omin a diakdiakin ah nipi zingsang milompi ahih manin telhak deuh maw tawh. Tuate eh cu zinmuak maimuakte zong, tuate biakpiakna makaite, tuate ngai ve maw. Lungsim puakzia ding cih khat pen a neuno, thuluno khat a na gelh leuleu siamah. I dinmun ding, biakpiakna makai peuhpeuh i lungsim puakzia ding. Ei pen i khamtung mipihte lak veve ah ei lam pha deuh pen a kisungsia baihte, kiniamkhiat kul lopi a kiniamkhiat limla a kawi thawithawite hi se hi ve. Tua ciang la khat kisa leh siam ta kei cih sang peuhpeuh cih peuh zong a ukte hi lailai hi ve. Ahih manin ah tua ding hi lo in ah biakpiakna makai, zawng taleng, hau taleng, pil taleng, pil kei taleng, melhoih taleng, melhoih kei taleng, duanghoih taleng, duanghoih kei taleng, i dinmun neu hi lian hi ti zong kisai lo. Biakpiakna makai dinmun ah i om a om ding vive i hih manin ah lungsim puakzia ding nambat khat ah. Pasian le mipi kikala meiseptu palai nasem hi ing cih pen tel tawntung ding ci. Kitelsiam diam? Zin i do cianga, zin hong tung khat i do cianga, gentehna in siate inn kong vak uh ciang, na siam khop hong hopih na ve uh a, na siam khop mah uh a tutphah hong piak. Tua khit takteh naupangte i puante koite tutphah na om le zong a pam lam nilmang thei in ah i tutna diang a awngsak na ve uh. Maw taw. Siangthosak maw. Tua hi in ah palai nasep cih pen i kiang hong tung zin khat i do tawh kibang ahi ve maw. A lim pen, a khum pen, kam hoih pen maw taw in ah i hopih nop tawh kibang. A ko siate tua dan a hong hehkhan nuam note pen na palai dinmun uh tel le uh cin, vantung i Pa i hong koihna dinmun tel zen le uh cin, maitai hiauhuau sang makaih ding na ve maw. Halleluiah. Cingawh sin uh a halleluiah. Nga hi nai kei, halleluiah. Bang hiam cih leh ei le ei kineusek lo ding, la kiphasak lo ding, la kineih lo ding. Maw, kineih lo ding, kineusek lo ding, kiphasak lo ding. Palai dinmun hi. Pasian kiang pan hong pai nopna hong lut a meisep hing, palai nasem hing cih tua pen telsiam tawntung ding. Tua hi in khat veivei teh hun uk, tua pen hun uk hi ven maw. Hun khatkhat lai bang tua dinmun zong kitel khol lo in ah, ei hun ukna pen mipi in zak nopsa mahmah ding dan khat a ngaihsun kha in ah, tawm bang thu hilh phot zawzen in ah. Ahi hang mipi in zak nopna salumna kut ngeungau ngen in ah. Tua ding hi lo in ah, ei tua chairman kim lai thu hilh ding zong hi lo hi maw taw. Mipi lakah thum ding zong hi lo hi ve. I kiniamkhiatna kammal a pulak suk ding a kahto zong hi lo hi ve. Tua bangma, tu sung buang kei ka thanem mahmah in cih dihdih khawng pulak ding a ding hi lo hi ve. Bang ding hiam cih leh, Paul in ka thanem ciang ka tha hat hi a cih bangmah a, ei thanem le thangah tawh kisai lo in, ko bang kei phadeuh bang, phatna biakpiakna makai hun zong uk ei, hun zong zang, Pasian hong zat tantan tawh ahi ding banga palai dinmun tawh ka din zel hang, inn ah i an pen i an ne bal le an kam huan khawngin sathau pa lo cih khawng ahi ve. I nek i dawn khawng tungah i lungsim nga leng thangah nang om lo ahi ve. Ahi hang kua tung nga ding cih leh i Pa tung nga ding ahi ve. Halleluiah. Hong koih pa i tungah i lungsim nga ding in ah, tuate hong sawlte in ah muanga hong sawl ahih manin, hong teelte in muanga hong teel ahih manin, muan ding bangma palai dinmun hing ci ding. Mangte in confident ci in ah ngaihmuang taka om ding. Maw taw, ngaihmuang taka om ding. In ahi zong lah kiphasak luauluau lo ding. Ahi ding bang om ding. Mi kiangah zin i tun ciang, lenglai i om pai ciang, den a i cih taka, ahi thei bangbang hong hehkhanna mun pen ei zong i maitai nuam. Hai, tut theih bang na tu vo, cin hong din, hong ding het loin, tut theih bang na tu mai vo, hong cihna munah i tut nang zon tawm kul lai ve maw. Chairman pen tua ding dana hi loin ah, mipi a dah khat pen a nuamsak ding, a lungkham khat khat pen a lungnop nadinga lungnopna Pasian tawh a kimusak ding ahi ve maw. Tua hi teh, hei, hun pan ta ni aw le, cih ngoingoi zong hi lo na, kipan ta ni ei, tua ci ni ei. Tua pen nambat khat maw, biakna makaite lungsim puak zia ding nambat khat. Pakat palai lungsim nei. Nihna ah, tua biakpiakna makai a hong kisehte limlim, lasate ahi zong koi teng, tua pen chairman bek hi lo in, pulpit tungah kah khempeuh maw. Nambat nihna, ka pianzia hong ki-etteh hi cih thei gige ding ci. Ka kahtoh lim pan kipan hong kimup, hong ki-en pah hi. Hong ki-etteh hi cih thei ding. Ka kahtoh lim panin hong ki-en pah hi. Ka tut ciang zong hong ki-en lailai hi. Mata. Thu ngen hiam ngen lo hiam zong hong ki-en lai hi. Tua ciang thuhilh ciang thu ngai hiam, bang lo teng toktok hiam, hong ki-en hi, cih khawng. Ka silh ka tente zong hong ki-en hi. Aina. Tua hi cianga biakna makaite cih pen hong ki-etteh pha mahmah hi cih telsa kithawi ding ci. Aina. In silh le tena zong, omdana zong, kampau dana zong, silh le ten, thuman cihtakna zong, Mangten character ci-in ah, i hina ziazia hong ki-etteh. Tua hi-in ah, pulpit tunga kah ciang hi taleh, kong ciangah i om ciang hi taleh, ehcu ah i om ciang hi taleh, khuai-a sitah, solo ah, duet ah, la pawlte maw, ahi zong music tumte hi taleh, hong ki-etteh mahmah hi ci. Tuate nambat thumna. Setsan ci khong pen en kizopna ci ziauziau maw taw. Khat le khat kizopna, khat le khat kihona. Hih setsan ci lam maw taw. Nambat thumna kizopna. Panmun len khat le khat kizopna. Thu um mi khat le khat kizopna. Sia le committee-te kizopna. Koici kizop, communication koici dan hiam cih pen. Kei i siate a om dan uh kilem lopi. Communication a hoih kei leh maw taw. Upate kilem lopi uh hi ziau ding. Ei i hoihna kilatsak nop mana i gen, i lawmte gen cih tang i gen ciang zong ei la hoih tuamtuam lo, kilem lo hi ciang kimu thei lo maw. Hi kimuhsiamna. Tun gentehna in ah khangno lamte bang hong om kim hiam thei, hong kom hiam thei kei viangin. Music lamah zong khangnote om hi. Media lamah zong khangnote om hi. Tua hi cianga a khangno mahmah committee zong om hi. A khangno sungah committee mah zong music a, music tum zong la makai zong om ding cih bang. In khangno makai hi napi in tavuan nih le thum a len thuah om ding ahi ve maw. Tua tawh kibangin ah numei lamte ah zong fellowship committee hi napi in mun dangah mucu lamah na kihelna uh zong om thei kha ding ahi ve. Tua i kihelna tawh koi kong, koi mun, koi mun, koi munah kizop siamna kisam hi maw. Kizop siamna kisam hi. Kitel siamna kisam hi. Kizop siamna, kitel siamna kisam hi. Kizop siamna, kitel siamna, kimuh siamna. Mi khatin na committee pihte mawhsakna a gengen le zong, kum het lo lel a om theih ding thupi. Pawlpi dang khat in na lawm kup loh ding mah. Tua bang dan a uk namte pen pelh thei leng i lungsim cidam hi. Tua manin ah Late lian 1 sung bang bang om a, mi nuamsa i cih in cih khat lot ngah liang hi veng maw. Migilote thu a zui lo mi, mimawhte phualah a pai lo mi, mi thusim lote phualah a tu lo mi, maw tawh. Migilo om ei, mimawh ci om ei, mi thusim lo ci om ei, hih nam thum teng peuhmah pelh ding. Tua khit takteh ama nopsakna pen Topa thu sung bek hi ci ahih manin ah, makai limlim, tavuan neite limlim pen Lai Siangtho simna le thungetna ah zong maw, hong ki-etteh mahmah ding ahihna, tua pen thungetna tam le Lai Siangtho simna a tam le hun na zat ciang, hun na uk ciang na kammal hong kitel ding ahi ve. Aina, tua hong pai ding ahi ve. I lungsim sungah om thu kigenkhia ahih manin ah, in makaite lungsim puak zia ding. Tua teng pen makai, a pulpit tungah a om makai ahih leh, pulpit tung pan tuak khin peuh leng man pah maw? Man pah het lo. Man pah het lo in ah, a pualam mite in zong maw tawh. Ahih manin ah, biakna sunga, pawlpi sunga tavuan neite le biakna makai cih pen kikhen thei het lo a, a lehciah a, a kikhelkhel, pulpit kah zel, meeting bawl zel ahi na, ahih manin i kep den ding thupi hi ci. Tua teng pen biakpiak makaite i lungsim puak zia ding. Hih na, khawng khat behlap lai ni, khat ka guan beh khat om. Nambat lina ci ni. Pasian san theih biakpiakna, Pasian san theih biakpiakna pia makai ka hi hi cih tel ding hi ci. Pasian san theih biakpiakna a makai ka hi hi. Pasian san theih biakpiakna maw, biakpiakna a makai ka hi hi. I biakpiakna khat veivei ciang tuni tha ngah hang ei, la nuam ei, ci ei zong. Thuhilh a laisai hun zang ding tua hi zel maw? I biakpiakna pen nuam ei nuam kei ei la, tha ngah tha ngah lo thupi lo zaw in ah, Pasian in hong san ding a thupi hi. In phatna biakpiakna kilim neih mah ei, nuam mahmah ei cih a thupi zong hi khin tuan do hi. Tuni bel tanglai la teng tawh vatvat mawk in ah, hi khol kei ei cih zong hi thei tuan lo hi. Bangmah lasakna a om kei zongin ah, i biakpiakna pen Pasian hong san ding thupi hi. Ahi na. A thu in ah Lai Siangtho in en leng Pasian pen phat ding a kilawmpa, a kul lopi phat hi lo. Ei le ei bel a kiphat teh, i thanemna om ding napi in ah, a etlawm theithei a kiphat hi pong hi ve ei mihingte bel. A hiang Pasian pen phat ding a kilawmpa. Tua bangmah in ah pahtawi ding a kilawmpa. Phatna pen la tawh kiphat. Pahtawina pen kam tawh kipahtawi maw. Topa nang na lian hi. Nang na dik hi, nang na siangtho hi. Pasiante tungah Pasian nang a lian pen na hi hi ci a kipan in ah, hong gumpa hi teh, hong tanpa hi teh, hong honpa hi teh, hong damsakpa hi teh ci a i pulak khiat ziahziah pen pahtawina hi maw. Biakpiakna cianga zahtakna lak maw, zahtakna lak. Tua zahtakna tawh biakpiakna pen hi sesu ci om nawn lo leuleu maw. Music zong duk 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 khawng om nawn lo. Gentehna'n, nang deih bang Topa cih bang ahih leh zong, tua koi lo teng, koi lo teng hi nawn lo in ah, a music in zong damtak hong hi ta. Banga, nang kong deih tawntung hi, bangsa. Biakpiakna la, lunggulhna, Pasian lunggulhna la sa maw. Cih bang tuate siangtho, siangtho, siangtho. Aina a lian pen Topa Sian, zingsang tungin phatna la kong sa to ding uh hi. Lungsim takpi tawh tua siangtho, siangtho cih pen lawpsak theihna mong hi lo pah hi vem tawh. Hun khat lai-a gospel ka pai uh leh inntekten lungleng lua i cianga, lungzuang ung nge, lungzuang ung i ci la khat bel om ngei ai vem. In a khut bet kawm a sa ai vem. Tua leh ka makaipa uh siapa na, lungzuang ung ci si in na khut uh bengbeng ci. A lai action om buang ai ve maw. Tua bangma tua banga Tedim labu sung veve a, hong honpa kianga hong pai meng un. Hong kipat tahte zong nan tua ta hi hiat hiat ai cianga, i vekpi in kipakin diang ni ci kai ve maw. A yang ka pianthak tek ka muh leh, oh, hih pen hiah hong kihawl khiang dian nang om hi lo maw, lam nang om hi lo maw, hi ta hi ve. La in, a la in ah ama i vangliatna, ama i sawlna om hi ve maw. Hi in ah tua dana ahih manin ah hih makaite phadeuh in ah i lungsim ah Pasian san theih biakpiakna thu ngen leucin Pasian in phatna tawh kei hong pahtawi un, hong phat un a cih hun om ahi ve. Hong pahtawi un a cih om ahi ve. Hong bia un a cih hun om ahi ve. Late 27na hiam, 29na hiam khat bangah gelh kei lo siamah, thu ka ngen a, zan thapai thu ka ngen hi, bangmah nong dawng kei hi ci. Late zong kong phat a, bangmah lamdang lo hi ci. Ahi zongin nang pen Israel-te i pahtawina tungah na tu hi ci. Pahtawi a kul hun na om mawk ahi ve. Phat hun a kulna maw, biak hun a kulna. Tua hi cianga tun khawnga lawp ding ut mana makaite ta, kei khat le khat na kinohset vo, nang tawh ka tut khak nuam mah sing na ci vo cih khawng zong khat veve te i khut gik mahmah hi ve. Na tua ci uh hiam no, khangnote? In a cih khawng, cih bang dan. Khat veivei te zongsang lua maw taw, kul lo lua. Kidek bawlin zang nawn kei leng la, khing lua leuleu maw taw. Satsuah kul hun khat om zel. Hi inah, cih bangin pen biakpiakna makai hi. Maina, Pasian santheih biakpiakna makai hi cih pen Pasian hong sawlna tawh makaih ding hi mawk ahi ve. Inah, nungkumin zong gen ve hang inah, tuni kamin gen leng, Pasian santheih biakpiakna i cih pen lungsim tak tawh biakpiakna, maw taw, limtaka piakna. Limtaka piakna. Piancil a lian 4 a neu 7na om ding. Kaina le Abel in, Abel inah a unau a biakna pia ci. Kaina pen lokhopa mah in a man an tawh bia ci. Piakna nei. Abel inah tuucingpa i man tuu tawh bia ci, tuu pia ci. Pasian in Abel biakpiakna sang, Kaina sang lo kici in, tua pen thuhilhna tampi za ngei ka hi ve. Kaina pen sisan kihel lo. Abel a pen tuu hi in sisan kihel in tua hang hi ci uh ahi ve. Ka ette mansa vet lo ka hi ve. Tua kong gen bangmah a neu 7na en. Limtaka piak deih ahi ve. Tua pen KJV Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho KJV sungah tua a piak uh pen cit piak mawkmawk na hi lo in ah, an pal piakna na hi ahi ve. A gah masa piakna maw. Tua ahih cianga Kaina in ah a gah masa la a pia loin a ut teng atkhia in ah pia hi tuak ahi ve. Aina a kitelsiam hiam? Atkhia ziau in a ut banga, ama lungkim banga pia ziau ahi ve. Abel in pen tuute lak panin ah a limci pen, aina a limci pen pia hi. Tua man KJV ah first fruit ci in ah a gah masa mah ci ahi ve. In khamtungah ka neu lai uh an pal kipia zel ngei in ah, an pal piak ding ciangah Sani ni lo a pai in ah, ahih kei leh Nilai ni khawngah vaimim bang ei leh bawm dim khawngah la phot in ah, tun tak ciang kheh dikdek in ah, innkuan a ne masa. Tua khit tah zing ciang a cian lai teng biakinn a tawi. Tua khat pen dan a kinei kha ahi ve. Nung ngaihsutsut leng Pasian i hong san ma en a ne khol suak mawk hi ve. Tua man an pal piakna i cih pen gentehna in ah na piak ding uh nipi ni nga zong na siampi, siampi kampau mai leng, na pastor-te uh, i pastor-te, na gei-a a om pastor ahi zong, a pam a om pastor na kinaipih khat peuh kiangah biakinn tut dingin ah ka hai min lua hi, maw taw, a limcit lai-in ka nahtang min lua hi, an pal hi napi in biakinn tut dingin min lua ding hi, nang hong pia ing ci ding, maw taw. In a siate zong a hai kei nak leh thu ngetsak ding ahi ve. An pal piakna hi teh. Dikta ngei ei ci lo ding, thu ngetsak ding ahi ve. Tuate biakinn hi thei ding ahih leh zong biakinn ah maw. Tua ahih manin ah a biakinn tut sanga zong bang hiam cih leh Abel a a san pen, a limci pen, lungsim ci taktak, itna tak tawh piakhia hi mawk ahi ve maw. Tua pen Pasian in sang hi. Tua man biakpiakna Pasian san theih i cih, na lungsim sungah a om na thuvom khempeuh lakah amah na itna penpen tawh na kampau khiat pen aman sang ahih man mipi a ding thangahna hong piang hi ci. Halleluiah. Tuate nih Pasian san theih biakpiakna cih nihna, Late 51 a neu 17na. Kumpi David i mawhsutna kammal pan hi in. Pasian san theih biak. Tua ahih manin biakpiakna sung khawnga lungsim kitamzana khitui luang khawng tun bel bang na ci uh hiam thei khang, ya un lai bang phatna biakpiakna kipan ta, mite kap ziahziah cih khawng. Tua khit takteh nipi zingsang thunget bang zong, biakinn sung mah ah thu ngenin, thu ngen pulak khian kap uh. Tua pen pawlkhat in lamdang na sa in, a hai hiam, a bangci peuhmah hiam ci a mai khawng na en dan hi tuak ahi ve. Hong dong uh in a, nak hai kei lua hi, lungsim kitamzan hi. Tua bang dan nang zong lungsim kitamzan thu ngen lecin Pasian in a na biakpiakna, na thungetna hong sang ding hi. Hannah zong lungsim kitamzana a thunget laitakin awng zuahzuah lo napi in a khitui Eli in a muh banah Pasian in mu hi. Ta Samuel nei hi, ci ka hi ve. Ahih manin ah lungsim kitamzan cih pen Pasian lungsim buppi pia, mata lungsim buppi pia cih pen Pasian deih hi. Ahih manin biakna makaite na, biakpiak makaite na i lungsim bup i piak nak leh Pasian Kha Siangtho in ah na hong sem dingin mipi hong lawng ding ahi ve. Halleluiah. Mipi lawng ding ahi ve. Na makaihna ah mipi bang cia kilamdang tham hi zaw hi hang. Kitelsiam hiam? Tua hi zaw hi. Ezekiel a lian 48 hiam aw khat ah biakinn pan damna tui cih khat om ahi ve maw? Biakinn i cih pen kitottot nang hi lo, kikoko nang hi lo. Aina, kiphatsak nang mun zong hi lo, thu kineihsak nang mun zong hi lo, ohchohzi dan kha lo kipai nang mun zong hi lo in ah, damna tui a luan nang mun hi ci. Halleluiah. Tua damna tui hong luankhiat nadingin siampi tampi om napi in Ezekiel Topa'n zang hi. Tua ahih manin ah biakna makaite i lungsim puak zia ding pen Pasian kiang panin damna kha hong pai-in, pilna kha hong pai-in, hauhna kha hong pai-in, nopna kha hong pai-in, tua kha i Pasian Kha Siangtho nasepna pen mipi tung hong tung ding ahi ve. Praise the Lord. Ka laisim khat bang, Good Morning Holy Spirit a kici khat sim zel in ah, Toronto, Canada gam sung ahi tam maw? Toronto biakinn sung, Toronto khua a biakinn sung khat ah a tuahkha khat pastor pa i lai at hi. Thuhilh ding hong sam in ah ka pai ci. Nai bangzah hun kipan ci. Zingsang nai 8 in ah ci. Tua leh 8, nai 7 in pai leng hoih ding ahi ve maw ka cih leh, siapa in ah ka lai sai. Nai 8 in i pai leh tutna ngah. Zingsang nai 5 i pai kul ding hi ci ci. Mi pen ta a tung masasa hi mahmah lo. Bangci dia maw, rivai mahmah hi ci ding ahi ve maw. Khanglo mahmah, lamdang mahmah ka mu ci. Tua leh a thugen ding ka hih man a mailam hong paipih in a mailam ah ka tu hi in ah. Tua leh khuadam lah, khuadam sa leh hi lo, ka puandum tawh bang tawh a nuam hithiat mahmah kim lai. Ka ci ka sa ka sung pen ling supsup ci ahi ve. In hi mahmah lo in ah, nuam het lo in, lamdang ka sa hi in, a hiang lah ka kha sung lah tai mahmah. Hi supsup in ah, dente thuhilh a ding ding hi lai ka hih ciang nuam kei sin teh ka cih kawm in ah, ka gei-a pastor pa kiang ka koh leh, aw, Kha Siangtho in hong lawng hi. Hong zin thu hong ngetsak ci. Tua Toronto biakinn sung pen a lut peuhpeuh lamdang mahmah hi ci ahi ve, ama genna maw. Tua sim kha ngei ka hih ciangah Emmanuel biakinn pen hih ding hi ci-a, a bulphuh ngiat den ka hi ta ve, halleluiah. Tua hi ciangah gumgo tangpi a awngawng ding hi loin, Kha Siangtho i lawnna, Kha Siangtho i tawhkuanna tawh lungdam maitai taka inn lam zuan zel ding dan hi ve. Praise the Lord. Lungsim buppi-a makaite na hih ding uh deih hi hang. Thumna ah, Johan a lian 4 a neu 24, i Topa Jesu kammal. Banga tua a thakte banga, Kha Siangtho le thuman thutak tawh a bia dingin, aina, Pasian in Kha ahi hi cihna maw? Pasian in Kha Siangtho ahi hi. Amah a biate in Kha Siangtho le thuman thutak tawh a bia ding uh hi. A tunga pan 23na pan a la hi leng, tua bang dan mite Pasian in zong hi ci. Pasian amah bia dinga a zong, a zon takteh, pawlpi mi tam theihtheih nang a zong hi lo hi. Kha Siangtho makaihna tawh thuman thutak zanga a bia ding Pasian in zong hi ci. Halleluiah. Khat veivei teh, ko neu lai khawng bang het lo, pawlpi kipat cil khawng bang het lo, tunah i neih i lam pen leitung buppi tawh i neih kibang ta maw, tawh silh le tente. Mawtaw zong bang zong koi zong, kizun kipuahna lam nek le dawna kipan inah a nei lo pen te nangawnin zong leitung buppi nekte mah a ne hi ta hi ve maw tawh. Ahih leh i kipuah phat ding bang om, i sunglam hi mai hi. Pasian deih bangah i kipuah ding kisam hi. Makai hi ngawn hangin Kha Siangtho in hong ompih tei lo na dia, hong ompih lel lo dia cih bang dan pen hong lem het loin, tua Pasian luang loin, A sangna pan a niamna a luan mah tawh kibangin Zion mual, Halmon mual pana daitui pen to len zo loin, a niamna munah a om Zion mual a keucip pen tua daitui in no suahsak ci a ve maw. Halleluiah. Tua bangmah in Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho i makaihna tawh makai nuam i hih nak leh ei pen Pasian deih kiniamkhiatna i neih kul ahi ve, ahi na. Pasian deih kiniamkhiatna. Tua Pasian deih kiniamkhiatna cih pen, kiniamkhiatna cih pen mi khat i kihtak mana kiniamkhiat bawl ot awn cihte pawl hi lo in ah, man mahmah napi in mi khat tawh thu kisel, ei man zaw napi in makai khat na hihna tawh, aw, ci ve ni e, ci-a nang na ot theih zawkna pen kiniamkhiatna hi lel ahi ve. Khat le khat kizopna maw. Tun Pasian a pen tua bang hi lo. Amah na thuman ngiat, na siangtho ngiat. Tua ahih ciangah ama sianthona Kha Siangtho in hong kengsuk in ah, ei lam pan thumanna tawh i dawntuah nak leh, ahi na, thumanna tawh i dawntuah nak leh tua Kha Siangtho in nang pen hong zang ding, makaite hong zang ding. Ahi na, halleluiah. Hun kipatna bang i ci thalthal tam maw ka cih hi ven, mipi lam pan. Bang a ci tam maw ka cih. Topa hang hi ei ci ding maw, Topa kha tha hi ei ci ding. Tuate, tua pen thumna hi ven maw. A lina ah, Hebru a lian 13 a neu 16. Hih sungah, hih a inn ah, biakinn sung bek hi lo ci, biakpiakna man. Tua i Lai Siangtho masate sung ken tua zang deuh bangin, thupha bawlna, sumhawmnate na mangngilh kei un. Hih bang nasepnate Pasian in diksa in, mansa in a sang hi, a man biakpiakna in a sang hi. Pasian santheih biakpiakna nam ahi hi. Thupha bawlna, sumhawmna. Zai gen kei zel no teng tel pah ding na ve uh maw. Thupha bawlna, sumhawmna pen biakpiakna in sang hi ci. Tua le kikhawm dah mai in ah, tuni nipi ni, hi, kipa mah, mi cimawh tam mai te pai, tua lam pai in thu, huhna tawm kong maw pe phei ve ni cin, nipi ni tel sese ding hi sam tuan lo. Thupha bawlna i cih teh, a ngah dinga kilawmte tungah ngahsak ding thupha ahih banah, ngah dinga kilawm lo, i lungsim hong nasak, sumhawmna bel ei pawlpi sung bangah love gift ci-in ah, limzat lel hang, tam gen zong kul khol lo. Ahi zongin ah, hih banga khatvei lengla khat nei in ah, Pasian nasem a vak kawikawi India gam khawng ah, Naga gam khawng, Kuki gam khawng, kawikawi a vak kawikawi khat hong lut dihdih ahi ve leh, a min zong thei lo. In ei mi mah hi. Tua, sanggam Mizo lamten pa piang nang maitam cih leh maicham koi zaw a leh a min cham hi maw taw. Maicham cih khat om ahi ve. In tua pen hih lamten zong na zang ahi ve. Naga zong zang. En zong a zang veve. Amah hong genna ah, Nagate bangin pen ei namdangte bang lo in ah, Kuki Thado ahi zong, Vaiphei ahi zong, ei lamte ahi zong, koi lam, koi lam lamte ahi zong in ah, ei lamte bang lo in Nagate na limzat mahmah in ah ci. Tua maicham pen, biakna tau a kiluina, thupha bawlna, sumhawmna, maicham lam tawh kisai pen siampite tung, pastorte tungah limzat mahmah. Gentehna in ah, Tamu ka om sung uh zong zang ve un ah, ahi hang amau bel tua a cih bangmah tamzat, a na uh zang ahih manin ci-in ah, Limzat mahmah, thupi hi mahmah i man ah, Naga ten state dong ciang ngah hi a ci liang ahi man. Biakpiakna a man le i gam nangawn in thupha a ngah. Halleluiah. Biakpiakna, piakkhiatna a man le Pasian in gam hoih hong pia. Bangah tua Luka sunga Topa Jesu in ah nungzuite le thumte kiangah, tuuhon no aw, lau kei un. Na pa un gam hong pia nuam hi. Aina, gam hong pia nuam hi. Luah le tan hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah hih Pasian i neih gam le thuphate i ngah nang ci-a lunggulhna tawh hi lo napi-in, Pasian nasem khat na pastor-te uh Pasian mel i muhna hi ta a ci-in ah lunggulh taka na piak uh pen maicham dinmun a tung ahi ve. Maw taw, biakna man, biakpiakna man a tung ahi ve maw. Tua ahih man tua adingin ah Pasian in i ganhuang thupha pia hi. Bang lo i sepna masuan na saibawlnate thupha hong pia dingin ah masuan kihon napi khat na nei hi. In, Pasian in ah maicham dan hong sansak ahi tam ka cih liang khat om in ah, 99 kum a biakinn lamnang hanciam mahmah in ah, zindona a Pasian hong challenge hong bawl in, piakkhiatna hong kaikhawm in ci-in, Nipi ni piakkhiatna kaikhawm ding, challenge bawl ding ci. Papite tawh ka kikupna zong lah huhna ngen kei ni. Huhna tawh kibawk kilam biakinn pen Kha Siangtho in ompihsak ing ci ka hi ve. Israel-te zong biakpiakna biakinn a lam ciang sawm a khat tawh lam lo hi. I sawm a khat zong muang kei ni. Sawm ah kua lak panin hanciamin hih tek ding ci. Tua le challenge bawl in ah, mapangpi suak ka hih cianga ka mapanna nuam ve. Nuam ia le. Ka mapanna hi mawk ahih ciang cin kei zong, tua hun laitak ka khasum muh innkuan nek dinga pawlpi hong piak 5000 hiam aw khat hi. A yang sayan bawl leng 5000 bek a sang ka hih hang, ka zat uh a buppi pen 20000 khawng bei se. Khasum tawh nungta lo hiang ci zong kitel pah hi ve maw. Halleluiah. Tua hi in ah ka khasum bup pia. Mangkhek nun zong a bil bah e koi e pia. Mangkhekte unau in zong mungtai ciang in hi sei ta ci leng 1000 tuak pia. Khasum bup banah 100,000 kamciam lai ka hi ve. Tua ciang vok khawi lai ke le bang e zong pia. Pawlpi hong piak mah ahi kum 2005 ka silh ka ten sutte zong pia. Tua khit takteh, numeite tua ma pen vok khawi thei vet lo ka hi ve. Panzel, panzel. Hi mahmah lo, a no suak le suak khin lim ngawl lam zuan vive a taitai zuk. Nawi ne lo cih khawng om. Tua banah khatvei, khawmpipa Khup Suan in ah, Zovok na deih leh hih khawi zaw ve sia ci in ah, a nu khat pantah. In ah, ta a no giat hong pha. Lungdam mahmah kim lai. Sagih si, khat cian lai. A pi zong hong si. A ngek pia. Tuate keel nawi sukin keel, banga nawi thawl tawh maw. Tawi zin tulh zel in ah. Hih hong gol deuh cianga nawi thawl bang hih ci lah leng tai valval in ah. I ngei hong zuan in tawi zel in pia zel. Tua donga a kipantah kim lai. Tua maicham tawh kibang maw, tua Pasian adinga kipiakkhiatna ka kisalkhiat uh khit teh ganno khawi thei mawkmawk ka hi ve maw. Tunglama pan kipiakkhiatna deih ahi ta ve maw, ci ta ka hi ve. Tua ahih cianga ama ading hi lo napi-in ama min tawh piakkhiatna maw, tua deih mahmah hi maw cih mu in ah. Nung deuh khawnga naupangte i birthday khawng koi khawnga kipan zong vok khawng zuak loin naupangte ading mawlakna cih khawnga ko am vive mah kizang thei ta. Khawi le hong kum khat a cin mah tuk sagih khawng pha thei zel ahi ve. Tua pen dena i cih mun dang zong sin kul kei. Mehlim na neih ni un ah, na pastor-te uh, oi, kuangno khat na kholh ek le uh cin, amau zong hong sat kik het lo ding ahi ve, cih khawng. Tua pen maicham nam ahi ve maw. Tua khit takteh na lunglut ni-in ah, niangtui na dawn vo, meh na lei vo ci zen le uh cin, na ansa lu le na sumbo mu pen a hun un Topa in hong dipna ding. Gal lam a nasem, gampua nasemte amau na kihong ding. Na kihong ding hi. I gen nop tam lai in khat om lai teh zom ni, sun manman kei kha ni. Tuate a tawpna ci ni maw, tua Pasian santheih biakpiakna cihna ah Jakob a lian 1 a neu 27. Jakob a lian 1 a neu 27. 26 panin ci vet le uh cin, 26, 27 maw. Pasian in a siangtho biakpiakna a san biakpiakna nam in hih bang ahi hi cih khat om in ah, 27 ah zom suk in ah, meigongte, dahna tuakte cih dan hi ve maw. Mi gentheite, a gentheih laitak uh a kipelh dinga kikep theihna hi ci, siangtho biakpiakna. Makai hi in ah, zu ne nainai kinken cih khawng pen hi thei lo hi ci ahi ve. Pasian bia ing ci napi in a siangtho lo nate zang nainai kinken cih pen hi thei vet lo hi ci ahi ve, hi in maw, Jakob in. Halleluiah. 94 lam mah pang zel leng. Papite zong zu a ne thei tawh, za tep lai tawh, koi tawh om pilpil uh in ah, kiholim zel in ah, zingsang thungen a paikhawm zel, vaksuak zel kai ve maw. Kizui ding pai vo ci, kizui zel in ah, lawmta a bang, kei sang uh zaw vive napi in ah lawmta a bang kai ve maw, nuam mahmah hi ve. Tuate 95 bei kuankuan bangah Sia Sum zong kikhawl ta. Sia Khual khat veivei in hong ciah thei maw. Sia Khual pen honorary church pastor zang. Sia Sum zong kikhawl thei ta. Tuate 98 ciang Sia Cin Mung zong pawlpi panin ah bangbang hileh na nasepna pen evangelist min tawh ciamteh ni in ah, lawm aw, bangbang hileh ci in ah pawlpi khasum piasak in, pawlpi in zong hisa in kikhawl, Sia Khual om luang thum pha kei, pasal thum. Tuate Siamah Mi Ngel a pasal hong neihsan khin ta, Siamah Lun tawh. Tuate tua hun takteh Siamah Man zong tung ta maw le aw. Hi in ah, tuate 2000 kimte Siamah Mang Nuam cih bang dan siangtho nuntakna. Ko siate in zatep lo, tuibuk muam lo, khaini zang lo. Mi pawlpi ah zong lapgip zongin thungetsakin taitai lo hi ung. Hong etteh un. I siate in zu ne lo hi cih thei un la, ne kei un. I siate in zatep lo hi cih thei un la, na inn vua zong, biakinn ah zong, delegate ah zong, koi ah zong, i lawm le gual tawh koi tawh cih bang dan ah ciak niak peuhmah i zang kei un. Kici zel in ah, amau zong hong mang in ah, inn ah hong mang taktak hiam bel thei lo. Nitak a sit nawn lo hi te maw. Ahi zong a siangtho theih zah hong kithawi uh ahi ve. Ka kiselhna hi kei. I kim i pam i kipawlpih te a sang ka lungdam zaw. Halleluiah. Tua hi in ah siangtho nuntakna a kal ahi ve hih lai in maw. Siangtho nuntakna, leitung nitna tawh kipelh ding a kikepsiamna pen Pasian in a siangtho biakpiakna in sang hi ci. Halleluiah. Tua ah nek le dawn bek hi kei. A hoih lo nek le dawn bek hi lo. Tep le muam, tu laitak bang sanghuai tak hi ven maw. Bek long hi lo. Sum tungah zong diktat ding maw. Sum tungah diktat ngiat ding. Gentehna na, genteh nawn kei ni, tam lua inteh. Pasian santheih biakpiakna sungah i gen hih teng limtakin ah zuih sawm hamtang. taktangin a ki-ap leng, na makaihna uah gentehna na tawlnga, tu laitak mah zong banga upa a tawlnga pawlkhat om ding ahi ve maw. Numei zong a tawlnga pawlkhat om ding ahi ve, li bang, li bang, li bang tek maw. Panmun let cianga kikhop hahkat mahmah in, panmun neih loh cianga pension la dana om zong lah etlawm het lo ahi ve. Tua mana kei zong ahiah ka bilin la songbok khan zo lo. In tawm ging kei deuh le deih mahmah kai ve. Hih la khan zo lo. Tua hi cianga khuat tu sung bang khua damsa mahmah kikhawm lo den, January bup zong kikhawm lo dan mai kei ve. February zong kilawm kei se maw taw. Topa hat nang piau, dam nang piau ci zel. Ina sia sem in kum 20 val bang makaih in pension tak cianga tawlnga cipin hong dawk nawn lo ci ven cin. Cin. Kei le kei kiseh tawmtawm e maw. No zong panmun le den na tua ci uh hiam? Bang hiam cih leh biakinn pen i biakpiak khop nang hi ven maw taw. I biakpiak khop nang hi ven. Tua hi teh siang in tua pen nak deih mahmah hi. Sumpi tunga diktatna cih khawng, tuate lawm le gual tawh kizopna zong hih dik siangtho nuntak nih pi cih pen ciaptep le muam bek hi lo inah, i vakna lamkal nangawnah ei hai gah ahi kei nak le lo kei lel leng cih khawng e. I paipaina a hai na gah in lam pualamah na kai sese maw taw. Tua pen ei a hi lo cih pen tel limlim le mang a ci tam ci. Cih bang in ai pawlpi sung bel tua bang dan om kei peuhmah nute. Ya, ka khual ka mun dang ka gospel paina khawng hinte. In tua bang dan khawng siangtho nuntakna cih pen Pasian in deih mahmah. Tuate ko siate zong maw, pastorte zong maw, na khasum uh na kham kei uh le thu ngen un maw. Khasum khan nading khawng zenda khunkhun kul lo. Pasian hong vak ding ahi maw. In ahi a laitakah tu teng zong kei sep dan zong tun na khangham deuhdeuh tau zong makai vive mah hi khin maw. Mangkheng nu bel an bung khat ka nih uh leh hai teh inah hai 60 pha hi. Tun hai 20 bei ta. A lang bang a bei ciang amah ihmut haksa sa ta hi. A kei pen an zong khe lo napi ing ihmu au au kin king hen lawm kileng kilawm. Tua pen cihnopna inn nupite pen, nupite pen inn sung lungkhamte ve. Inn sungah lungkham pente. Tate ah zong, ko pate, ei pate zong, i tate it mahmah. Ahi hang a pai pen i zite hi inah. Gentehna in a vak a tun loh ciang, a tun mateng ihmu thei lo pah. Ka nu phawk mahmah kai ve. Kei la la uk si, la sina, ta bang hiam khata, la kisin zel banah, misi om nak leh zathah phialphial kul maw kai ve. La pen Tedim labu sagih vei bang lumlet zel kai ve pom. Tua mana zong tam ngah deuh hi ding kai ve. In, tua bang ciang 12 bang a ciah kul. Tua ka ciah ciang ka nun na ihmu nai lo maw kai ve. Ka nung phawkte amah a sungah hong pai ei a ta hi mawk in, i tun mateng a ihmu lo na hi mawk. Tua pen phawk un maw, khangnote na om khak uh leh. Khangnote in phawk un maw. Tua bangmah inah hih i nuntakna sungah eimah i hina tek, eimah i hina tek tawh kalsuan hi kau ciang vua. Leitawi kul lo sa a, zing an ding om lo pen ip khat hong kipuak, a dente sathau ding hong tung. dente bia, a den neuhte biasan hong tung lai inah, biasan pen nitak mi a kizang thei ta. In, a nungvakpan a zat ding sawl ahi ve. Tua hi zaw inah, OB khawng pan EC ah cih bang dana khasum khan nang khawng to kahkahsak zo lo zaw ding inah, thu ngen ding. Sia Sum tawh, Sia Mung tawh ka thum vua. A tua hun a numei teng zong om lo hi kei e, a ko theng tum a kithutuak deuh ka om thei lo inah. Ta zinga vak, suna vak, zum zong kikai ciang a maw. Zum min nei pung mawk hi lun, zing tunga zum kah. Te thung ba vak zum kah cih bang na hi lun kai vak kithuah kawikawi. Hong mu khempeuh, tua ciamahte zong kithuah kawikawi. Hi inah, Emmanuel siate mah etteh huai pen ei. Hong ci teng pawlkhat tun pawlkhat si ve inah. Kithuah kim theu te hampha uh ci. Sia kilem lo tamtak hi ven hong ci inah. Tuate sia pasal le sia numei zong a buai tam tuak ahi ve. A buaina uh sum vai hiam bang vai hiam thei lo hi. Kawng lam nuai sia hiam zong thei lo hi ve. Emmanuel siate hampha uh te numei pasal kikhawl kim. Tuate khat ngah leuleu. Siate le upate kikhawl khawm cih pen ahi ve uh. I hanciam maw. Nasep khopna. Tua hi inah, tua hi cianga i vai haksa pen thu hong ngetsak uh ciang zong upate ahi hanga i beel a na hong simsim zong om ahi ve. Tuate in i antang neih loh lam mu hi ve maw. Cih bang dan na hi ahih maninah, Pasian santheih biakpiakna, Pasian santheih nuntakna ahi na. Roma a lian 12 neu 1 paninah 2na ciang dong simsuk leng bang om a, Paul inah sanggamte aw, kong thum phatphat thu inah ci-a a genna, a siangtho biakna, a etlawm, Pasian santheih a cina biakpiakna na piak nadingun kong hansuah hi, kong thum hi ci maw taw. Rome a lian 12 a neu 1 paninah 2na ciang mah hi in ne zing. Lei hih leitung mite bangin na om kei un. A deihhuai, a dik, Pasian deihna in bang hiam cih kanin zui un ci-inah, na lungsim uh bawlpha in, na lungsim uh bawlpha unla, tuate bang ci ei tang, na lim uh na kilamdangsak un ci. Maw taw. Tua hi ciah Khristian i suah ma a le i suah khit pen a kilamdan kul. I pian khit zong a kilamdan kul. Ahi na. Ahi zongin tavuan neisa na tawlngak ciang a ngei bang kik ding hi loinah, tavuan neite lungsim mah pua inah biakinn pen hah zop mahmah ding maw taw. Innkuan thu ngetpih ding ci-a kipaninah Pasian deihna khat pen hih sungah thun hang. Khai le tua pen Pasian santheih biakpiakna, biakpiakna makaite a hi pha deuh ei maw. In tunah tua teng sungah ei teng kipumkholh kong mawkin a ut peuh ong awng hi loinah, a makai khat kiseh cianga hun ukte tavuan maw. Hun ukte tavuan ci ziauziau ni na. Nipi zingsang hi taleh, Sani ni hi taleh, tuate numei hun ahi zong, papi hun ahi zongin biakpiak hun, hun ukte tavuan maw. Hun ukte tavuan. Hun ukte tavuan in bang hiam cih leh nambat khat ah thungetna tawh hun gel ding. Hun paizia ding. A omsa peuh zang mawkmawk lo ding. Hun gel ding. Khat veivei te a omsa a nambat na laih mai vua, a mi na laih mai un cia, a gen, a hi ziauziau om hiam, nung nipi a i sak khawng tu nipi a kisa leuleu. Nung nipi a hun, thungen mah, tua thungen na om leuleu. A mi beina la hi lo. Tua pen chairman te tel thei hang maw taw. Nihna ah Biaksapna Lai Siangtho a teelna maw. Biaksapna Lai Siangtho i a thu le a teelna la maw tawn. A la teel ci ni maw. A thu le a la teel i a thu kihual ding hi. Ka cih dan a kitelsiam hiam? Gentehna-in, Biaksapna Lai Siangtho khat hong sim ci ni. Siampi Laibu tua zahna, tua zahna hong simkhia. Keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un, Topa'n ci hi. Biaksapna Lai Siangtho sim. Tua ciang la makaite'n kipatna la hong makaih ta. Jesu galkapte na gal kisim ding kua nun ci hong pan ahi ve. A thu kihualna. Kihual lo. Sianthona thu biaksapna i neih leh i la sungah zong nuntak siangtho tawh kizawi tawn la om ahi ve maw taw. Tuate teel ding, a thu kihual ding. Aina, kitelsiam hia? Nunglam bang hun uk kua hiam le tel nawn keng e. A bangte Lai Siangtho tua teel a, a la tua hi leuleu, a bang dan a le. Keimah tentan pia pa khial ka hia le ka cih khat om liang ahi ve. No na zui lo na hi ve vo. No ut bang na teel zel na hi ve vo. A Lai Siangtho teel masa, ahih kei leh la teel masa ding maw. La na teel masak le zong tua tawh kizawi tawn thu teel leuleu ding. Maw, tua bang dan hi ding. Khai le tua pen nambat khat nai, nih nai ven maw. Thumna, thumna ah. Thumna bang deih ka hiam cih leh bang, mi a hi lo maw, ei a hi aw. Ei a sung i hi cih leh hoih ding cia. Nidang a zong nuam i sak nei tungtawn ah. Nambat khatna pen thu ngen ding. Nihna ah Lai Siangtho a teelna le a la teelna thu kihual ding maw taw. Tua ciang thumna ah thungenna a sehte, thungen dinga kipatna ahi zong, a huam ahi zong, tawmna ahi zong seh hi ven maw, hun ukin seh hi ven. Thungenna a sehte theikholhsak ding. Nang patna thungenin hong seh ing ei, nang a huam thungen hong seh ing ei, a kei leh sumpi apin hong seh ing ei, tawpna thungenin nang hong seh ing ei, aina hilhkholh ding. Suah ma a khelsak ding maw. Theikholhsak ding. Hun khat bang kitheikholhsak man lo ahih cianga, ahi bangbang hong pai in ah, a kikhawm ding kim lai hiah pana lam macin kithawi het lo sa hi ahih cianga, man nuamsa het lo. Tua ahih cianga eimah tavuan neite i kicinlahna suak mawk ahi ve. I sehte, nipi zingsang ahi zong, sun hun ahi zong, nitak hun ahi zong, sani hun ahi zong, na sehte uh theikholhsak hamtang ding. Thungenna i sehte theikholhsak hamtang ding. Tua pen thumna maw. Lina ah lamakaite tawh bang hunin hun kikhek ding cih lemkhol ding. A kitelsiam hia? Khat veiveite lamakaite in ah, phatna biakpiakna makaite in ah a tawp hun ding zong thei lo in hong nung et thei ahi ve. Upate hong paina hiam, maw tawn ciang hong en thei ahi ve. Tua bang mah in ah a om pipi nangawn lamakaite nuam ha bang hiam a ki-apna mel om lo ahih ciang, kihona mel om lo hi in ah amau hun zong na ap thei mawk ahi ve. Hun ap in hong tusak ahi ve. Lamakaite in. Te upate hong ding leuleu, hong ding leuleu in ah, i kipatna dingin hong ci leuleu in ah. Tua pen a thei ngei nai lo kha leh zong, la koi teng sa ding ci-a dong ding in ah, hih teng, hih teng, hih teng cih dan. A lam a kai dingten zong hih tentan hong pai le ka awi dan, ka ut dan. Nipi ni ahih kei leh biakpiakna la bangteng sa ding cih pen thungetna tawh teel kul ahi ve. Dawng lili dawng nganga zong kitawl veve ahi ve, mipi pen maw. Hi in tua ding pahpah cih zong kitawl veve ahi ve. A lawp teng ding ven cin. Papi cih a lawp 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 cih dan a, a lawp teng ding ven cin. Ahi zo lo teng tu ven cin maw tua. Hi in ah tua pen ahi ding dan. Tua ahih ciang a, hun uk in ah, lamakaite tawh kilem ding in ah, hun na lem ding in ah, tua hun ciang hong lut nung in ah, kong lut khit uh tak ciangin ah, no na khawl ta ding ci ding maw. In tua ahih ciang a, amau khawl ciang, no na khawl ding, tuate kei hong lut ding in ah, kipatna thungen ding om ahih teh, no hun na ap kei un zong ci ding. A thei ngei lo kha om khak leh, ahi na, a na lo ding. Tua pen mipi le zin i neih ciang muhsa dah ahi ve, etlawm thei lo ahi ve. Kitelsiam maw tua. Lamakaite tawh hun lemkhawm hamtang ding ahi na. Tua ciangin ah, tua pen a lina ahi na. A lina, tu na ngana. A ngana ah, tawmna la. Department service te ah, tu lam ciang a hun uk te pen na makaite patna thu ngen ding a hong seh ziau lo, tua hi ding mah maw, patna thu ngen pen taktak kiseh lai ding maw ci. Na di, lungdam ei, it kim hia. Nuam peuhmah boih. Ka pahtak limlim zel hi bel. It kim bel. Tua a cih lian pen nunglam zong phawk kha kai pen. In, dena hia lamate a kong gen bangmah, a hia lamate pen amau i kipatna lamate ci ni maw, lamdang a ten. Kipatna thungen cih bel a tua man a koih lo ahi ve. Worship makaiten na nei lel. Hi na, en zang lai i ciang a, nipi zingsang bel kipatna thungen koih den uh ahih teh, it kim na lawm na gual teng tawh. It, bang a, kipatna thungen na koih ahih ciang, lamakaiten bang a hun na ap lo ding. Hi limlim phot nipi zingsang. Ahi hang gentehna in ah, kipatna thungen hong tung thei mahmah lo ding. A dang a seh ding la mu nawn lo. Mipi lunggulhna. Tua ciang numei hun ahi zong, khangno hun ahi zong, menten koi ci zat cih pen kipatna thungen mah koih hiam aw? Koih lai maw taw. Lapante ap thei ta. Mente pil dan tua hi ve. In, men hun, ni sani ni youth hun, nipi ni numei hun, papi hun, hihte ah pen tua it kim i cih bangmah, lamakaite na hun ap thei, ua hun ap ta, lem ta. Maw. Tua ciang tua bangmah in amau a gen zom suak leng, khat veivei kong tuah khak zel bang, nidang a zong. Numei hunte bangah, sumdon nading la, lamakaite na teel un la, ci sei ei ve maw. Tuate, khangno hun a bel tel lian keng in ah, numei hun a tuak mun pha deuh ing. Mi a muang baih hi ding hiam. In, tua hunte amau zong, bung le biang a zong tawm uh ahi ve maw. Tua a om loh nading in ah, hun na lak zawh nak uh leh, chairman ten pen kipatna la ding la kisam ei. Sumpi kaihkhop nading la la kisam ei. I zat ngeina maw. Ka laisai nidang tuiphum bang hileh, ap nading la zong a kul lai hi ven. Vekpi kidang a leitung khempeuh amau damtak ang pai hi ven. Pia thei hi leng. Tua hun laitak khawng papi khawl pawlkhat bangin hi ve maw. Tua pen i tuiphum ngeina hi a kici ahi ve. Ken zong tuak kha lai. Hi in ah, hun ukte seh ding tua i cih bangmah a, theikholsak ding i cih bangmah in ah, lamakaite tawh kikumkhol ding nipi zingsangte. Ahi zong men hunte, youth hunte, numei hunte a pen tua it kim i cih bangmah in amau hun ukte kul nawn lo in ah, lamakaite in hun na ap thei, na ap ziauziau, na ap thei ta maw. Tua pen hoihsa ing. Ei munah mi kiang tel khang, ei a ding lemsa ing. Tua bangmah in ah, nipi zingsang zong, a tua bangmah i pai ngiamngiam zong, mipi pen i deihna tuamtuam tek hi in, a tua mah zong lem lai lel lai ve maw, lem lel. Lem lel hi. In ah zuihsiam ding kisam hi ci maw. In tawpna la, tua i gen pan tawpna la maw. Tawpna la zong Solomon, thuhilhnu, thuhilhpa, thuhilhte i thuhilhna tawh kizawi tawn la. Tua hi le hoih. Tua khit takteh thubulphuh nei hi teh tu laitak bang. Bang a tua thubulphuh bang tu laitak a gahpha pawlpi cih khat ai na. Tua tawh kizawi tawn bang. Nung lamah bang la khat gahpha het lo la khat hi ve aw, bang mawk hiam aw. I tawpna la khat gah het kei ve aw. Bang hiam tel nawn keng. Topa Jesu nuamna hong pia dingin cih khat a hin nei ve aw. I la. A hiang i thulu pen a gahpha pawlpi hi ve aw. Hong thuk paipih in cihna sungah hong gahpha sak in cih zong om ahi ve maw. In a gahpha pawlpi cih khat, Khazih le pawlpi a ding cih khawng kipanna sepkhiatna lam maw. Sepkhiatna lam la hi hamtang leh tua pen, thuhilhte na dong man kei uh zong lem ding hi cih maw, tua gen nuam ing. In tua lo in ah la le thu kizawi tawn kei leh mipi lungsimah gah suah lo ahi ve. Khanlawh kipat lai-a ka pianthak ma pek vua a khanglo masate i thuhilh dan, lasak dan ka ngaihngaih teh thu le la lawng khat a lut ahi ve. Tua i ciang i san dan nuam ahi ve. Tua i teh na thu le na la uh lawng khat in maw taw lut leh muibun ahi ve. Ai na, tua telsiam ding. Te hun ukte bangin zong hun zangte kiangah, na kibang khat khak uh zong la bang i sa ding hiam, na deih deuh, na tel a om hiam cih khawng zong dot thei maw. Tua dan khat in ah hun ukten tavuan nei hi ci maw. Tua ciang i kim i pam ah pawlkhat in a zat, ei a din kul ka sak loh khat bang hiam cih leh, tuni thu hong ngetsak, tua tungah lungdam ko hang cihte pawl maw, kul sa lo hi. Bang hiam cih leh Pasian nasem tek i hi ve. Ai na, didi lai zang maw taw. Pasian nasem tek hi in ah, an tu zing i cih bangmah, sumpi dongte zong Pasian nasem hi. Ehcute zong Pasian nasem hi. Kongcingte zong, an palhawmte zong, tua hi laitak thuhilhte zong, lasate zong, lapawlsate zong, music tumte zong Pasian nasem vive ahi ve. Kipawlkhawm a biakpiak i kipiak tak ciang, i piakpiak nang sang, Pasian hong san nadinga hong makai pen biakna makaite maw, biakpiak makaite. Amau a nopci het kei a, a lim het kei le zong, Pasian le ei kizopna a man nak leh ei mimal biakpiakna Topa'n hong sang ahi ve maw. Ahih manin ah, ahi zong tua pen a lompia i gen suak ahih teh, biakpiakna makai hun ukten tua pen telsiam mahmah ding. La nungtelna cih khawng zong tua khit takteh, tavuan neite tungah, bangci te maw, lungdam hang cih zong, mipi in zong lungdam hong ko hi tuan lo ka hi ve maw. A bang hiam cih leh hong makai, biakna makai, a no na ding kei leu cin zong ko dang teng a ding thei veve zel hi na. Ahih manin lungdam kigo kul se lo hi tua pen Topa mai nasem hi hang. Ai na, palai nasem hi hang. Ai na, kitelsiam maw taw. Tua pen chairman, hun ukte tavuan. Khai le tun, thungente tavuan ci leuleu ni. Kei ngaihsutna mawkmawk ah pen worship makaih hong hi in amau pen hun amna hong zat ziau ci pen ken hoihsa lua e. Tuate amau worship hong makaih pen tuate ei ding to in ah Hun apna khat kipan tawm cih pen, dena worship biakpiakna a kisim lo tawh kibang cih khat ka lungsim ah om den e. Tua pen worship te mah in ah biakpiakna hun apna hong neih pen hoih lel mah ahi a. Tua pen ka lungsim ah kei le kei a buai den tawntung ka hihna uh dong hi nge sia. It kima zong tua dan mah in numei hun, khangno hun, papi hun ah lamakaite hun ap a na zat zia uh bel a lem mahmah hi ve. A lem mahmah hi. Kong gen nung kum bang ka kong gen zong Lakewood Church a hia i phone ah online pan zong mu zel ding na hi ve. Lakewood Church a Reverend Joel Osteen a kici khat, tua thuhilh siam mahmah khat om ahi ve. Tua i pawlpi stadium pi khat hi in, zingsang kikhawm pen 50,000 pha. Sunte toh khat kikhawm 50,000 val mah. Nitak lam a toh khat mah 50,000 val mah. Hun uk om lo hi lai hi ve. Hun uk om lo in ah, lamakaite zong pulpit ah bel nih hong ding. Tuate hih lamah nih, hih lamah nih, hih lamah nih, mun 10 ah maw hong ding in ah, la tam zong sa kei uh, dawng nih sau in ah, limtak a Pasian hong bia uh, hong phat uh. Tua laitak ah a dingte ding ei. Chairman dang om lo, tuate amau omna zuan. Tua le thuzaksakna zong om kei ven, tua zingsang bel mission field nei eite mission field pan i report khat hong pai ven. Tua man takteh, tuihcing, hih bang, Kawlgam sung Zangkong lam bang hi le, tuihcing mah. Zinte kimu nuamte kimu khopna, siapa a nohset nuam, a hopih nuam ci hong ta ding ni minute 10 dan hi. Tawmvei a ngawng in tua laitak ah siapa nohset a, bang khat tawh koi tawh, tua khit takteh mun tuamtuam pan kimu kiho tawh om in ah minute 10 lian. Tua man takteh, sumpi kaihkhopna offering ci in ah, tua le piakkhiat hun sumpi kaihkhopna hi ci hong zaksak leh mipi in khut beng zuahzuah dih lai zang ahi ve. Ka zak ngei khat a, piakkhiat hun ding a tun takteh pia nuam lua uh in khut beng cih ka zak pen a man mah na hi. Tua ci sumpi dongte nih hong kizui in ah, hih lam ah nih, hih lam ah nih cih bang kizui in ah, hih lam ah in a bawm pia, hih lam ah in a chang cih dan maw. Paito, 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 sumpi apna zong om nawn tuan lo. Hi lai ahi ve. Amau hi lai pan panmun lente na ap kha ding ahi ve maw a zum ah. In, tua teng pen full time zong hi lo in ah, tua khangnote bangmah a volunteer a sikhan tabaw a om vive, 200 val khawng pha in sum hong dong uh. Tua man takteh siapa hong ding, hong paito takteh a lang le a langah deacon teng in nai khat sung lian a hun man ci leng, hun pat pan hun tawp dong. In ama man takteh benediction tawh. Hi in a tuah ding takteh tua upa teng man dawn leuleu. A lang le a langah dawn leuleu. In tua nuniang ngai i cih, bangci diam maw, midangten a munmun a zang kei zong, banga khua pawlpite amau le amau ki-uk tawm hi cih tuiphum thukhun nei hi ve. Tua hi cianga zum lama ten zong tua biakpiakna hong uk thei lo. Tedim ten zong uk thei lo, Zangkong ten zong uk thei lo. Leipi ten zong, Tahan ten zong, i koi a in hong uk thei lo. Eimah le eimah in ah suakta tak i gel theih thu maw. Hi in ah, bang hang tua cih lo ni huam, tuiphum dan hi lo cih bang om lo. Nichin a ten do di, ti me do a sin a lam a si. Maw ta. Hi in ah, tua man in ah tua na zatsa uh, kei bangin hoih a sa peuhmah, lem sa peuhmah, ka muh kawikawinate tawh ka ngaihsut teh, ei gamdang tampi mu hi lo, lemsa ka hi ve. Biakpiakna lam hi in maw, lem ahi ve. Hi ci, tua le, tua i gen nop tuna, thungente tavuan maw, thungente tavuan, ki-apna, hun ap thungen, ci ni, nipi zingsang a ding bang. Nipi zingsang thu gen bek ta ni na. A dangte a pen cih taka, i gelna banga, hun gelna banga, cidam taka i zat theih nading. Kha Siangtho huhna, panpihna ngen a, Kha Siangtho mah in kikhopna sungah na hong sem a, aina, Cidamna, lungnopna, khamuanna, lungtaisa a inn lam i zot nading hun a ap ahi ve. Aina kitel maw tawh? In a huam thungen hi lo. Tua kitel maw tawh? Tua pen worship makaite in zong tua bang dan mah lungsim tawh. Tua khit takte a nihna pen en sumpi ap ciang maw tawh? Neihsa ap, sumpi apte tavuan. Dena pen kipatna thungente maw? Bang hiam hun gelna banga cidam a i zat theih nading hun gelna a ap. Kha Siangtho in mikim hong lawnga cidam lungnuamsa a inn lam i zot theih nading Kha Siangtho panpihna huhna a ngen ai ve maw? Tua hi na. Vansam leimong zong samsam kul se lo. In tangthu zong sut, thungetna khong zong sut zazan kul lo. In a huam thungen zong hi lo. Tua khit takte sumpi ap thungen. Ina tua ni, tua huna department dangte a bang hileh sawm a khat om lo maw? Ahi lo, anpal om lo maw? Lo ding maw? Sumpi ap, neihsa ap ten i piakkhiat sumpi le tuate om thei, mangngilh lo ding. Nipi zingsanga tena anpal zong om thei zel hi maw tawh? Tuate i donghu kamciam a pia zel zong om thei hi. Tuate zum lama kamciam a kile, huh ngetna seh uh piakkhiatna zong om thei hi. Anpal zong om thei hi maw tawh cih bang. Ina nipi zingsanga thungente bang ina tampi phawk kul deuh. Hin tua teng le sumpi kidong teng a ap ding hi ina. A hiang a huam thungen hi lo mah hi zel ai ve. Tuate hun ap kikkik ding zong hi lo. Hi lai ai ve. Ka neih lai hunte cih kikkik zong kul nawn lo. Bang hang hiam cih leh hun ap in na ap khin. Tua pen zong sang lo ding. Ka neih lai hunte cih khawng zong kul toto nawn lo in. Sumpi ap ten sumpi le bang hiam teng maw tawh neihsa apna hi ina. Tuate a huam thungen hih pawlkhat khat in bel siampi thungetna cin siampite bek, pastorte bek seh thei, ordain pastorte seh thei. Ahi zongin ah kei bangin i pat pan kipat siampi thunget cih dingin ah mi khempeuh, piangthak khempeuh siampi hi zaw hi. Pastor thunget kici in, pastoral prayer kici in ah, a ordain pastorte cih zongin ah a zang deuh om thei hi. A hiang kei bangin ci kai. Thungen theite, panmun leinte kikhelkhel lelleu ten hoih sang ci kai. Tua man a huam thungen a zang den hiang. Zong hoih lel lo hiam maw tawh? Nuam zaw lel lo hiam? Pastor thungetna ci dingin ah upa khat ding leu cun kilawm kei se hi a, pastor thungetna ci lo ci pah ding nei ve vo. In tua man a huam thungetna cih sungah tua in a kisam teng pawlpi sunga cidam lote phawk bang, pilna zong lamte maw tawh, panmun lente ci zong, i gam a ding ci zongin, tua khit takte gamdanga om i u i naute, pawlpi mite ci zongin ah i phawk ding kumpi gam ci zong tampi tak om maw. Tua pen a hun zun kikhelkhel ding ahi ve maw. Sum bang hiam, sumbawl nasepna, lokhawh nasepna, sangkahna maw, uanthante nasepna cih bangin ah. In ei pawlpi sung man uanthan tampi tak mah nei hi hang. In khat veivei teh sum zong bek kiphawk kha in ah uanthante phawk kha lo thei zel hi hang. In uanthan zong nei hi hang. In cih bang dan in ah a huam thungetna in pen a hunhun in kilaihlaih ding hi in, tampi zong huam thei ding. Ahi zong a huam thungetna i ci teteu zong a minute 20 nih bang zat ding hi sam lo. Minute 5 ciang zang leng zong i dek a kham khin, ko a kunte a dan maw. A hiang bel khangno pawlkhatte le pawlkhatte bel kihona na nei sei ve uh cin, na dakdak sei zun sakna khawng a lemsa mah. Hun saupi zong kul sam lo a huam thungetna. Tua sungah a huam thungenten zong ka neih lai uh hunte ci ahi zongin, thuhilh ding na tanu na tapa cih zong amah a ki-ap sang pai hi ahi te, ngen behbeh kei lel le uh cin bang a ci tam. Khelhna bel om kei. Van gik lua ci zong hi sam kei. Ahi hangin ah a etlawm dan i ngaihsut teh, ka neih lai hunte ci zong cih kik kik kul kei. Zongsang kha zel hang. In khat veivei bang ei kiang bang thunget pen zong lungsim takpi tawh a ngen zel hi ngei in ah, ZBC pana siate khat in hun hong zat ding lai bang thungen pen man, papite, Topa hi ci fiauhuau khat in ah. Tuni ZBC pan ka siapite in hun hong zang ding hi. A lungsim na lawng in, na kikhelsak in, na piangthaksak in, a piangthaksa in ciahsak in hi lai ve. In tua pen a kimpam na thang peuhmah in zum lam pan hong kiphinphin, hong kiphinphin in ah. In a huam thungen cih zong bel bang hiam aw, a tan khat om mah tawh. In cidam hun nuam a hun ka zat, hun a neih theih nading cih zong bel a kul, a kul thei. Ka neih lai hunte cih zong kul lo. Tua la uk lo mahmah ka hi ciang a dawng kua taksa ka hi ve, nipi zingsang khat. Ding pah, ding pah, a man a chairman pa a lawp zak khat ahih ciang a, a kua man hong sa un ci-in ah. Dawng kua sa, tua leh papi khat Pa Kham, Awi Kham ka ci uh, pa ka neih uh khat in ah. Lawh zong ciang zong zat nang tuak om hi ven hong ci-in ah. Muibun mahmah, tua zawh pil pah ka hi ve leh. Lawh zong ciang zong zat nang tuak om hi hong ci-in ah. Amau in ah cin tung an ne hi lai ka ve uh leh. Pa ka neih uh khat hi-in ah. Pil pah ngei ci-in ah. Tua zawh bel mun dang ka pai hang a dawng kua kua san a dawng khat. A hong nget kik leh dawng khat, maw, dawng nih cih bang dan. Hi-in a huam thungen zong special hong kisam ahih teh zong a am luat kul lo maw tawh. Khat vei bang thuhilh ding mun khat kei hong cial uh. Nai 5 hong sat dektak minute 5 bekin sam lai ve. Nai 5 lang an ne khin leng tua lang lah lem nawn lo maw, khuasung vakna. Ahih ciang a minute 2 sung, 3 sung zang ka hi ve. In a dai gil a deihna teng gen ziau in ah tua tawh zang ka hi ve. A hun dang na tam lua ahih ciang a khiam ziau ka hi ve. Tuate ei kiang mah zong dahna hun ah inntek thu genna, khat in genna zong hi thei napi in thum bang kikhel in ah. In hun hong bei ahi ve. Tua leh lungmui ziante zong cih tak a nai 5 khit pen lem nawn lo ahi ve. Tua ahih ciang a Lai Siangtho simna leh pai in ci-in ah. Tua leh mawtaw ten ka lai siam peuhmah te sia aw ci-in ah. Lung siam hong sa mahmah uh e. In nai 5 la lang a hi lam tung kik i ciang a maw. In hun pen et siam mahmah kul, zat siam mahmah kul. Phatna biakpiakna ten zong nuam tateu cia eu toto ding hi khin sam lo in. Lawh zong ciang zong zat nang tuak om ngei. A huam thungen ten zong huam tateu cia. Tam i huam luat ciang sawt thei maw tawh. Papi khat bang a huam thungen sawt thei zel ngei ciang a, zong la picing mahmah. Khangnote khat in ah, ama kipat in ah cycle tawh Taikualam tai to leng i tun kik ciang na na ngen lai hi ci liang in ah. In a hoih bek khat maw tawh, tua khat kisam hi, a huam thungen. Tua khit takteh tawpna thungen. Tawpna thungen pen, bang a, i hun zatnate cidamtak i zatna, lungdam kohna ahi ve maw. Hi in ah, khelhna om ciah i sam lo hang, i khop, tuate i ciahna, i kuanna, bang hiam maw, i ciah i kuanna, cidam a i nutun nading cih zong a thupi mahmah khat hi. Ahi hang kikhop, kikhawm, zingsang thungen bangin sun hun ah tuam ding, a nitak lamte tuam lai ding cih dan a i ngetsak kholh teh, kipatna thungente a ding a bei tawh kibang. Cih pen, bang hiam maw, thukham la hi lo, bylaw la hi lo. Hoih ka sak hong gen pong ing. Tua khit takteh nau apte le, a tuam hiam maw tua pen nau apte, birthday thungetsakte, pawlthak sannate, te ah zong Sia siamahten theih huai mahmah, kim leu cin ka ut phial khat. A hiang sia mahmah om in, amah kam tam lo ahih ciang gen nuam nawn lo ding ahi. Sia mahmah nuam om le hoih ding ahi. In hoih nang i cihna hi. In gentehna na pawl thak san, pawl lut thak sanna, pawl pawm sanna, pawl sanna maw ahih leh amah tua khua pan tua pawlpi hi. Tun i pawlpi a omna tua veng hi. Inn na pat pek hi le inn na pat tua zahna hi maw tua. Cina a veng le a lampi ahi zong gen ding, tua pen veng makaite i nungzuih kikna nuamtuam ding maw tua. Hi na, tuate thu ngen a ap ding, thu ngetsak ding hi lel in. Lai Siangtho sim a tanglai in zong thu um mite pawlkhat in na om uh a, cihte pawl khawng sermon dihdih zong kul sa lo kai ve. In tua bel tel cih takin tel leu cin maw siamah. Mangngil ngei nawn peuhmah. Diakdiak ah a om a khualui uh. Tuate i omna veng maw tua. A omna ei pawlpi veng kisam. Inn nambat i piak khit leh i piak zah maw tua, nambat tua zahna hi in tua veng om hi. Ina Kamel veng om hi ci leh Kamel veng, veng makaiten tel pah ding maw tua. In lam tua zahna ah ci leh zong na lam bel na tel lo ding ahi ve maw. Tua dante pawl kul sa ing, pawl pawmte zong maw. Tuate lauapna bangah Lai Siangtho sim, thu ngetsak thupi sa ing. In tawlpi khat dingsak a tuate tayakhan bang lianga thu hilhsuk zong kul sa khol lo hi. In tua bel sia tengin zuih cih takin hong zui mai leu cin. Nidanga zong mi a zong mu, kei a zong mu maw. En kawikawi inah hih pen cia a hoih bel pen ding mah. Tua khit takteh nauapna bang pha deuh. A hiang hun a pen pawlpi a apte bek nau in apna kisang dingin pawlpi a lutsak ding cih khawng na nei ngei uh ahih cianga. A hianga nau neihna pen kibang lo. Kitenna tawh a nei om, kiten lohna tawh a nei om. Neihna dan a tuamtuam. Cianga kikhin khin a, kiteng napi in kikhin khin a, ina nau suak zong om. Tua kim lai in hih laitak a ding deda ding cih pen nuam het lo ding hi mai ve. Tua hi cianga upate nong tua na ngaihsutna uh nam nih in na koih unla, bangmah lung-ian nang a om lote dinmun pen le a cidam a zawngkhalte tate pen biakinn ah ding zo lo ding, ding nuam lo ding ahih manin ah a inn ah pai-in ko siaten thu ngetsak ding hi ung. Tua pen upate i theihpih bek tayahuan na cih mawk uh teh khial ding hi uh teh. Siate pen ko a chi khan hi zaw hi ung. Siate khit teh upate hi pan hi. Si giapgiap zel khat veve maw. Te amau zong mitsia de du mah ong ngaihsun in ah hi mah ei tua bel. Ci-in ah paipih ka hih ciang a mu ahi ve maw. Hi mawk mai maw tua ci-in ah. Tua takteh a cidam lote a pen inn mah ap lel ka hi ve maw. Thu tua pen pawlpi ah a min khumsak maw. Cihte pawl. Hi in tua pawl thaksanna khawng le nau-apna khawng ah zong sermon piak dihdih pen kulkhol lo hi. In thapiak zong kulkhol lo hi. Tua nau pen Topa'n hong cidamsak nading, a nu a pa hong cidam ding, a pattahna uh a Pasian zia le tong theisa a pattah theih nading, tuate apsak, tua Topa a huh ding maw, tua thu ngetsak ding ahi ve. Ko zong pawlpi mattan sungah ko zong pawlpi minsia na khum ka hih manin Topa aw, nang zong vantung laibupi sungah nong khumsak in. Cihna nop dektak khat ah ci giapgiap thei hi ve. Tua ding hi lo in ah amau ding thupha ngetsak ding hi zaw maw. Tua teng khit ciang, thuzaksakna hi ci gen ni in ah, thuzaksakna ah. Tu laitak daisian bel pakta lel ing, tom leuhleuh, tom leuhleuh in phot uh in cih bang dan lem lo thuzaksakna. Bulletin nei ciang hi thei hi leh, bulletin nei khin ahih manin, sep loh a phamawhte pawl pen i gen beh nopte maw tua, tuate gen beh nang hi bekin. Hi thei hi leh tua thuzaksakna zong i zat lui pen secretary ci tantan i hih manin secretary hi a, Chairman ten zasak le a man ahi ve. Tuate tua department ten na na sep uh, upa ten na na sep uh, gen tel loh phamawhte pawl pen tua san matang limtaka gen tel ding. Hi inah, tu laitak dan daisian bang bel tom leuhleuh in hi inah, tam khol kei in. Tua ci khol kei, ahi zong biakinn sung bel phamawh kei. Ka sigal ta tai kawikawi zo lo hi napi in, hih veng deuh maw cih khawngah papi deuh bang gentehna, Pa Thang Tung, Thang Tung te pawl, Nu Cing te lai bang tanga tuana ahi leh kikholhpih hi na, lungsim om ngeungau cihte pawl pen pai tantan. Pawlpi in hun hong zang na hi ve bo. In thuzaksakna i ngei in, nidanga pen hankuang cih khong eima pat ahi ve maw, a huhna. Tua hi cianga tawmkhat a kicawng hi a, pian a zawm veng dangte a zawnzawn dan ahi ve. Te oh gu cih khong maw, en a pan i hi ve. Tua hi cianga midangten zong tua cih le ut zek i na tawh hi na, thuzasakten amah pen tua khua pan hi na, pawlpi panpihna ci-in simsuk, simsuk, simsuk in gen zel i ve. Tuhun ciang bel ei ahi loten zong panpih mang ta in maw. Gen nawn kei zaw in, bulletin nei ahih leh bulletin sung khumsak lel leng, etlawm ta ding hi cih maw tawh. Na ci uh hiam? Gentehna in i zaksak tak cianga mi zong limousine lei lo om nawn lo maw tawh. Mawtaw pipi tawh kikha ta uh maw. Tuate en gentehna papi, Khang Hamte bang kum 70 tung siah i bawl ni-a 20000, 5000 pai i piak khong pen lungna sung bu papi upaten pia thei kisa mahmah kha ding na ve ua. EC ten delegate minute hong ci kankan ding. A yang nung deuh December pen Lungtui phum ah tua dan mah tentan piang sam uh ahi ve. Zingsang ni. Tua bang ne hi ung, Khang Hamte letsong piang ka cih leh, Pa Siang, Pa Pau hong ding in, sia aw, ko tua ciangciang hi lo. Pension 50000 hi. Pension a kipia hi ung, cungcing hi a dai ve. Khang Hamte maw. Cih dan. I pawlpi simna khong ei a pan i hih man a pawlkhat i a gengen na phang, ei a nauh ciah lo ta. Cih tak nawn lo lo ta. Tua i te tua dahna lam i kihuhnate, lumu zizianna, mandat lamna, antang pham donna, sidil niangtuite, tuate manlung cihte maw, tuate oh gu man, tua zah singlamte, tua tua cihte. Tua pen thangpu tun sum kem huh hi te maw tua. Hin bel sawtpi tel he, hilh khe thei ding. Papite hilh kik thei ding. Pa Piang nang om lai maw tua upa. He, hite gel bel. Cingkam mahmah in hite gel mih thei ding. Na gen thei ding. In tua pen ka cih takpi mai etlawm nawn kei. In lumu zi lam nasepna i hihna i kisial a kisialsial tawh kibang. In tuate zong gen nawn loin a hiang a piak hanciam in gen nawn kei leng. Matam sumkuang bangin tuitui lilin awng awng kei leng. Ak pen khat vei tui leh kawkek pah. Sumkuang pen tang 20 a tui hang zong kawkek ngei lo. Tua hin tuitui lelin awng awng kei lel leng. Piapia lelin huhhuh lelin khankhan zovin a hiang. Min hite bangci kalsuana ci hong dong veve hong kan veve lel ahih teh maw. Tua pen telsiam leng. Tua pen hoihsa mahmah ing. Lumu zi lamah maw. Bulletin a om kei le bel gen huai ci ni maw. Gen nop le gen thei hi. I gen het kei zong innteekten bel thei lo ding ahi ve maw tua. Tuate innteekte lam, innteekte i sayan ah i kihelna teng a laidal in pia lai lel leng. Amau na khum ding hi mai ahi ve maw. Lungdam kohna hong genkhia ding uh ahi ve. Cih bang dan maw. Tuate thuzaksakna lam. Khai le tua biakpiakna lamah tua teng hi hen la. Biakhantohna hong gen pak ning in ah. Nai bangzah sa ta le. 20 sat khin maw. Nitak lam la kim nawn kei ve nu cin maw tua. Bang e. Om lai mah ning a ci cing na khut lam sin vua. Wei cin nang pom nawn lo ning vua. In, vaihawmna lam cian lai mawk ahi ve. Vaihawmna pi lam cian lai. Tua in ken bel hi zitzit thei leh, ka cih leh hi zitzit thei kei hi na. Keimah zong a gen bang hiam hong sin piah lo liang kai tam, hi zitzit kei hi na. Na tawh zong kham khin ding hi ta cin zong na ana peuh mengin. Tua leh an ne in an nek khit ciangin ah kipan kik pah leng vaihawmna lam, vaihawmna kilamzia, vaihawmte a dawldawl i tavuan leh tua makaite i makaihzia ding maw, tua te pawl, nitak lamah vaihawmna lam tu ci in gen bangmah pawlpi ah kha lam thu siaten makai dingin upa lamte committee lamte nong zui, hong huh ding. Thu vaihawmna lam upate le committee tuamtuamten makaih dingin ah siaten huh ding cih hi in ah, tua tawh tun a nihna pai in sam lai ahi ve. In nong, ahi zong nong taisat khit uh le man baih zaw ve nin. In. Khawng a kitun ciangah hun khawng seh zel uh in ah tua pen pulpit lam pan a thupiakna ahi hiam, aw koici dan hiam, a hun zat sung mah hun ah hun khawng mai mipi a ding pen hong seh thei zel le hoih lo hiam cih khat. A hun zat sung mah a mai mipi a ding pen gel khol khin le. Men tia pen tua hi thei nai pen lo in ah. Biakinn a tung masa sa pen. Mau na pawl mat pahpah uh e. Tua pen a hoih pen hiam, tua dan sang a hoih zaw om hiam cih khat tua ciang a pen a sihna. Ai a, pawlpi upate thungen khawng a i seh pen kei zong e dik sa khol lo. Sia pawlpi, pawlpi bucing tai ciang a sia teng mai na mai a i kigual hen la hun hong la khin le hoih ka sa lo e tua pen. In tua te hong zom, hong zom leng. Ken a mente zong i seh khol khol lo sa ai ve pakai. Mun lian. Hi na, seh khol hamtang un tua devotion bang zong a hun ni nga ni ci ni kan ci uh, bylaw na khum suak kha ka uh ciang bua. Ni nga ni ci mawk. A taktak bylaw cih pen khel thei lo hi lo in ah. I zat a nuam ding a puah zel i hi ve. Tua hi zaw in ah. Puah zel, puah zel ding pen bylaw. Thumei let kici ahi ve. Bylaw i ci. Pi khuavak nin na zang le uh, na nei le uh, hun zang dingte kigingkhol thei ding ahi ve. Hun nei dingte zong, thungen hi tate uh zong a hong kisehkholh lohteh ngen thei napi hangin ngaihsut tawm hong kul ahi ve. Ki-ap tawm hong kul ahi ve. Tua hi in ah, men hun ukte peuhmah ahi zongin, numei hun ukten zong, khangno hun ukten zong hun pen sehkhol ding. Khangnote bang sani ni hun zang ei leh, a sani kik a ding pen, ni nga ni banga hun ukten sehpat cih sanga, a chairman-te i khut sung hi zaw ei teh, chairman kha nei neuh teh, a chairman kha tenah sehkhol ding, zasak khol ding hi zaw. Chairman kha nei lel nai ve vaw. Tua hi in ah, tua pakpiang i cih bel pawlpi kipat cil lam le ken zong lap lai ing e. Hong suak masasa na man leng hi lo dia cih khat om mawk hi in ah. A lai sai. Hong suak masa ding bang a ut lo hi ven. Dak ko ko ngen hi ven. Cih bang zong a om hi in maw. Tua khit takteh sihna mun, dahna mun ah le inn thungetna mun, mopawi molupna mun, aina, buaih lupna mun ci zong hih a pualam a hunte bang a bel, biakinn sung bel phamawh kei, upate thungen, hun uk i zat phamawh kei. In a pualam bang a bel, RC bangin bel dik hong sa lo hi. Sia bang a, amau bangin a upate sam lo a, sia pasal kicing lo ne uh hiam, siamahte thuhilh a a kibangin ah khansa khuan tantu in nei hi ung. Tua bang dana a niam a sang om lo hi. Khazih sungah numei pasal kikhen lo hi cih tawh dawng kai ve maw. Inah upa le sia bel a kicin ma inah, sia a kicin ma peka sia khat in, gentehna in Sia Khen Thang inah kan sau khawk teng aina, khua bang zaw hiam uk. Tuate sia Tuangpa. Tua in ah, bang a leu, khawk dang teng uk maw tua. Cih bang dan tua hi lamah. Hi lamah, Sia Hau Do in, Mualbem le a nai teng uk, tua hi Thangnuai dong ciang uk suk ahi ve. Makaih suk. Pawlpi a president sem man lo. Thu zong ngen man lo. Ahi hun tam. Nekkhawm ni bek mah. Tua i ciangah upate pen zat cih takah kizang. Ahi zong sia kicinna munah tua Pa Piang i cih takah pastor ten na theih ding maw siamah a na lo ding. Nungak lai hi ngaw ning e, ci peuhmah lo ding, a na lo ding. Siamah mau nuam tai kik nia, man lah hia. Te sia Muante, sia dangte bel hong pai kei ven. A theisa hi lo lo nge, ci hiam, vai nei hiam. Na kimna kuleh a pualam hun zatna inn thunget ahi zongin ah, na khat lungdam koh lopna ahi zongin ah maw, pawi. Tua khit takteh dahna mun ahi zongin ah, hun uk hitaleh, thungen hitaleh, upate khawng seh ding ahi loh banah, thu zasak zong secretary hi nawn kei henla, chairman te mah hileh a hoih ta hi ve. A kul leh chairman in hun hong zasakin nitak kikhop om nawn lo ding hi a, om hi ahi zong hi pong in ah. A secretary in tua ei pauanna teng koi teng leh bang teng gen cih pen i tanglai vai lua in ul lua hi ve. I kim i pam ah ten pen hong neu muh ding ahi ve. Hi in tua ahih manin ah hih pen 25 kum ah na na khel thei leu cin hoih ding hi. Bylaw hi tuan lo hi tuate pawl maw. Pulpit ah zong ngeina bylaw om tuan lo hi. Lai Siangtho zia hi zaw hi. I thukhunpi nambat khat ah, thulet guipi nambat khat ah Lai Siangtho in up ding le zuih ding ahi hi, hi lian ahi ve. Lai Siangtho i deihna pen a zui ding hi hang. Cih maw tua. Hi in tua Pa Piang i cih ahi zongin in it kimi hong kop hong dotte pen a ci khan mahmah thu vive hi. I let tui a eima i zat theih ding maw tua. Hi in pawl dangte etteh zong a kul lo eima zat theih ding hi in. Cih tua teng pen zing lam hun i ci dia. Denten na om lai takpi ding uh hia leh. Um kei bang ka vok an piak hun peuh hong ci leu cin. Tua laitak ka pai nang a zi pua khat om peuh hong ci leu cin. In thu vaihawmna lah makaih zia. Mi a ci kei ni na, ei sung sawt lo khat. Nai khat sung maw, nai nih sung maw khawng maw tua, tua hun la lai ve ni a le maw tua. Hong kim dingin hong lamen ing ei.